Mwaramutse abandi mwiriwe mwebwe bakunzi namwe banywanyi ba Fokode. Kumbure abarutse vuba iyo havuzwe amasezerano y'ubumwe bw'abarundi bavyumva nk'umugani. Ariko kuva atewe kw'igikumu haraciye imyaka 35 abakuru b'ibihugu c'u Burundi mu ndahiro yabo biyemeza kutadohoka no kudatirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi. Ico ni kimwe kiba kiri mu ndahiro bakora. Ikibazo abatari bake mu Burundi bari mu gihugu canke n'abahunze bibaza niki: mbega ayo masezerano baba bayazi? Mbega abayazi bo barayemera? Mbega ivyo baba barahiye baraheza bakabikurikiza? Imyaka mike inyuma y'ayo masezerano atewe ko igikumu, haradutse ubwicanyi mu gihugu. Ubwicanyi bwakurikiye igandagurwa ry'incungu ya demokrasi umuhisi Perezida Melchior Ndadaye. Aho naho bamwe bagize amakenga bati mbega ayo masezerano y'ubumwe bw'abarundi yahavuye amariki? Yamariki abarundi? Yamariye iki intwaro yari ihari? Aho bigeze umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye we yarakoze ivyo abandi bakuru b'ibihugu yakurikiye batigeze bakora mu kwigizayo ibendera ry'ubumwe bw'abarundi. Mbega none intwaro ya CNDD-FDD koko iremera ubumwe bw'abarundi? Ngibi bimwe mu bibazo tugiye guca hirya no hino mu kiganiro Fokode yabateguriye uno musi. Kuri mikro muri kumwe na Gilbert Niyonkuru na Alice Hakizimana, ari nawe agiye kubabwira indinganizo za kino kiganiro n'abatumire twabaronkeye. Urakoze Gilbert, mwaramutse mpere kuri wewe, mwaramutse n'abari badukurikira bose bamaze gushika ku murongo n'abariko barikazana kugira ngo baduhamvye. Muri kino kiganiro c'uno munsi rero tuza kuba turi kumwe n'abatumire batatu kugira ngo tuganire kuri kino kibazo c'ubumwe bw'abarundi. Umutumire wa mbere mbona yamaze gushaka ku murongo ni Pacifique Ninahazwe arongoye ishirahamwe Fokode. Pacifique Ninahazwe, turabahaye ikaze muri kino kiganiro kandi turabaramukije. Mwiriwe cyane, nanje ndabaramukije kandi ndaramukije abariko baradukurikira bose n'abazotwumviriza mu nyuma. Murakoze, kaze muri kino kiganiro. Umutumire agira kabiri ni Luc Rukingama, umwe mu bari bagize umugwi w'igihugu wari ushinzwe gushira amasezerano y'ubumwe bw'abarundi. Yarabaye umushikiranganje w'imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu, araba umushikiranganje wo kumenyesha amakuru, eka araba n'umushikiranganje ajejwe inyigisho muri kaminuza n'ubushakashatsi. Akaba mbere yarigeze no kuba umukuru w'umugambwe w'abadasigana Iprona. Narashika ku murongo ngira ngo muri kano Kumbure ndabona uburi ku murongo nimba ariko aratwumva ashobora kuba atamenyereye ivyo gukoresha X, ngira yokora ku kamikro kugira ngo dushobore kumuha ijambo. Luc Rukingama, nimba muriko muratwumva, Alice agomba kubakira mu kiganiro. Kumbure mworaba nimba muri ku mashine canke muri ku telefone mugakora imbere yanyu, hari akantu kariko ka mikro mugakoreko hanyuma kugira ngo dushobore kubaha ijambo. Ego murashobora kubandanya mwakira umutumira agira kabiri bamvuga inyumvira ku murongo Alice. Ego Gilbert, Frederic bamvuga inyumvira arongoye urunani Sefor Arusha niwe mutumire wacu wa gatatu. Frederic bamvuga inyumvira, turabaramukije tubaha n'ikaze muri kino kiganiro. Najewe ndabaramukije Alice kandi mwakoze no kuntumira. Murakoze cyane, ngira ngo mukurindira ko Luc Rukingama ashobora kuduhamvya kugira ngo tumwakire tubamenyeshe kino kiganiro ingene kiza kugenda. Mu gice ca mbere ca kino kiganiro tuza ahanini gushimikira ku bibazo vy'insiguro z'ayo masezerano, uko yagiyeho, intumbero yari afise n'ico abagize ico ciyumviro bifuza ko yomarira abarundi. Mu mwanya wa kabiri abatumire bacu natwe tuza kugaruka kukuntu bamwe n'abandi babona ayo masezerano n'ico yamaze. Turaza guheraheza naho ayo masezerano ageze, uko abarundi bayabona uno munsi, ico bayanegura canke ico bayashima. Mu gice ca kabiri ca kino kiganiro niho tuza guha akaryo abariko baradukurikirana kugira ngo babaze ibibazo abatumire bacu canke nabo bagire ico bashikirije kuco ayo masezerano y'ubumwe bw'abarundi asigura kuri bo. Mu mpera za kino kiganiro abatumire bazakugaruka kucokorwa kugira ngo ubumwe bw'abarundi busa n'uburiko buribagirwa bunagurwe.
kino kiganiro muriko muragikurikirana ikibiriraho ku mihora ngurukana bumenyi X na Facebook vya Fokode. Mugenzi wacu Floribert Nisabwe niwe ari mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo amajwi abashikire. Ikiganiro kikaba gihagarikiwe na mugenzi wacu Gorodiano Niyungeko. Gilbert turashobora kwinjira mu kiganiro nyezina. Ego murakoze Harisi, barakoze abatumire bamaze gushika ku murongo. Imbere yuko tuja mu kiganiro nyezina, reka tugaruke kumbure bamwe ngira ntibahora bakunda kubikurikira cyane, ariko hari amajambo akomeye abakuru b'ibihugu barahira imbere yo kuja mu mabanga. Mu ndahiro baba bafise harimo ko bazokubahiriza no kudadohoka ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi. Aya namwe mu majwi y'abarongoye igihugu. Ewe Domisiyo Ndayizeye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ndarahiye imbere y'abarundi bose bo bene igihugu ko ntazodohoka ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi, kwibwirizwa shingiro mfata kibanza n'ayandi mabwirizwa. Imbere y'abarundi bose bo bene igihugu, jewe Nkurunziza Petero, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ndarahiye ko nazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi, nibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa, kandi ndemeye ko nzoharanira ntiziganya ineza y'u Burundi n'abarundi, kubahiriza ubumwe bw'abarundi, amahoro n'ubutungane kuri bose. Ndemeye kurwanya ivyiyumviro n'ingendo z'ihonyabwoko no gukumirana. Imbere y'Imana mushobora byose, imbere y'abarundi bose bo bene igihugu, jewe Ndayishimiye Varisito, umukuru w'igihugu c'u Burundi, ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi, kwibwirizwa shingiro rya Repubulika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa, kandi ndemeye ko nzoharanira ntiziganya ineza y'u Burundi n'abarundi, nkubahiriza ubumwe bw'abarundi, amahoro n'ubutungane kuri bose. Ndemeye kurwanya ivyiyumviro n'ingendo y'ihonyabwoko no gukumirana, guharanira no guteza imbere agateka ka zina muntu n'akabenegihugu bose, no kubahiriza imbibe no kwikukira kwa Repubulika y'u Burundi. Nkuko muvyumvise, ayo namwe mu majwi y'abagiye barakurikirana mu kurongora igihugu, nubwo atari bose, ariko ubuhereje niwe aramutswa igihugu Evariste Ndayishimiye. Mukurindira yuko kumbure ko Professeur Eric Rukingama aza kuduhamvya, reka kabazo ndagahere kwa Pacifique Ninahazwe. Pacifique Ninahazwe murongo yishira hamwe Fokode, murandika cyane, twarabonye mwandika kuri kahise kajanye n'aya masezerano. Mbega uno musi ico gihe yajaho ayo masezerano mwangana gute? Ni gihe gituma muyandika ko mwari mugeze he? Urunganwe mwari kumwe ico gihe rwayatahura gute? Mwayumva kumwe? Hanyuma mwarabona ico gihe icamaze ko atagihe kinini cyavuye kihaca, tukabona ubwicanyi buradutse mu gihugu hagati y'amoko. Ayo masezerano yari yigishijwe mu mashure y'amaziki. Ego murakoze. Igihe hatangura iyi porogaramu ijyanye n'ibintu by'ubumwe bw'abarundi, je nari nkiri muto cyane. Nobibutsa ko hari habanje kuba ubwicanyi bwabaye mu makomine ya Ntega na Marangara, Ntega hariya mu Kirundo na Marangara mu ntara ya Ngozi. Aho mu 88 je nari umwana w'imyaka 12, ni ukuvuga ko nko mu mashure narigeze menga mu mwaka wa 5 w'amashure mato mato. Muca mwumva ko uravye umwana w'iyo myaka nta bintu byinshi cyane abatahura. Bariko baravuga ko habaye ubwo bwicanyi, twarabona ko hateye ubwoba. Nari umwana akurikirana gose
amakuru mu iradiyo tubyumva twumva biduteye ubwoba ivyo bintu vyabaye, haba hakoreshwa amajambo nk'ikiza, ntabwo umwana batahura ngo ikiza n'igiki, ukumva bariko barasubiramwo ngo bigira bibe nk'ivy'irindwi na kabiri ntitwaba tuzi ivyo vyabaye ivyo ari vyo. Rero mu mwanya wa mbere hari ubwo bwoba, hanyuma Perezida Buyoya, ivyo vyabaye mu kwezi k'umunani, guhera mu kwezi kw'icumi Perezida Buyoya yatwara igihugu ico gihe yari amaze umwaka ku butegetsi, aravuga ko atanguje politike y'ubumwe, ntiyibagiye umenga hari nk'itariki 4 z'ukw'icumi, igihe ashiraho umugwi w'abantu 24 yavuga ko bagiye kwiga ikibazo c'ubumwe bw'abarundi. Abo 24 ico gihe sinovuga ngo nashotse ndabimenya, nabisomye inyuma ko barimwo abahutu 12 n'abatutsi 12. Abo rero nibo bafashe uwo mwanya, kumbure ngira Ruke Rukingama niwe aza kutubwira ingene ivyo bikorwa baba barabikoze. Aho nari mu mashuri ngeze nko mu mwaka, nibaza ko nari nko mu w'indwi, niho higeze kuza, twabonye abategetsi baza ku mashure. Pacifique, munyemereye gato, nagomba kugira ngo numve yuko uwo dufise ku murongo ari Rike Rukingama. Rike Rukingama, sinzi ko munyumva, nimba munyumva mwofyonda kuri ako kamikro kugira ngo twumve ko ari mwebwe turiko turavugana. Kumbure ko ngira ntareka aratwumva. Pacifique, mwobandanya, kumbure ngira ntibabimenyereye cyane, ariko turabona yageze ku murongo. Mwobandanya mwari mugeze. Nariko ndavuga nti ngeze mu mwaka w'indwi niho twabona abantu b'abategetsi batugendera mu mashuri. Ico gihe bavuga ko baje kudusigurira ivyari muri raporo yari yakozwe n'uwo mugwi. Umwana w'imyaka 13, 14 sinzi ko yashobora gutahura neza ivyaba biriko biravugwa, mugabo izo raporo zaravuga ko mu Burundi habayeho injyane zikashiramwo imyaka nka 65, 72, bakavuga ivya 88 batavyinjiyemwo ngo tumenye ivyabaye ivyo ari vyo. Nka jewe nari umwana novuga mu ijambo ry'igifaransa afise curiosité gose, naba nipfuza ahubwo ko bambwira ivyo bintu bavuga vyabaye batatubwira ivyo ari vyo. Ivyo babicisha ko nk'uko umenga umuntu wese arabizi, hanyuma bakaca batubwira ko atakuzura kaboze, bakaca bagira ko rero batubwira ivyo raporo ivuga ingene abarundi bakwiye kubana, bakatubaza ivyo twoyivuga ko. Nta vyinshi cyane nka twebwe twayivuga ko. Nk'ishure nariko yari yitwa College Mabanda, iyo shure yari ifise umwaka w'indwi gusa, navuga twese twari bato cyane, nta bakuze bazi vyinshi barimwo, wasanga nk'abigisha aribo bashobora kubaza ibibazo hagira ico bavuze, ariko nk'abanyeshuri nta kintu kinini twabivuga ko. Mugabo twarumva umengo ni ibintu vyiza, batubwira ubumwe ni ikintu cyiza, uriko uracumva wumva ari ibintu vyiza, ariko sinovuga ngo twaratahura gose ibintu vyariko biravugwa ivyo ari vyo. Mu 91 niho rero wa mugwi usubira ukagaruka, numva bamaze gutanga iyo raporo. Perezida Buyoya yasavye uwo mugwi ko woca ugenda ugashiraho ugakora ayo masezerano y'ubumwe bw'abarundi, ukanavuga n'ibindi bintu vyokorwa bijanye no gushimangira ya masezerano y'ubumwe bw'abarundi. Amasezerano y'ubumwe bw'abarundi ico gihe narayasomye, hariho n'ikinyamakuru Ubumwe, usanga bayanditse yose, yari nimero special, tukayasoma mu mashuri bakayadusomera bakabigarukako. Vyaba ari ibintu vyiza, mugabo uno munsi nasubiye kuyasoma ndasubiramwo neza kuva ku rupapuro rwa mbere gushika ku rwa nyuma, nasanze naho nitwa kumenga narinda yaje, nasanga hariho vyinshi mbona ko ntari nsanzwe nzi. Rero mbaje uti mu gihe cacu twumva ari ibintu vyiza bivugwa, mugabo nta wovuga ngo vyari ibintu twinjiramwo cyane. Noba ngira mbeshe ku myaka y'iwacu ngo twaba turiko turavyinjiramwo cyane, gusa twumva ari vyiza, kandi twabona twicarana n'abakuru bakaza bakatubwira uko babitubwira, umuntu akagira ivyo abajije. Kumbura abakuze, abadukurira nibo bashobora gutahura gose ivyo biriko biravugwa kuturusha. Ego, murakoze Pacifique Nahazwe. Reka ngende kwa Frederico Bamvuga Inyumvira. Akabazo ni nkako nabajije Pacifique Nahazwe, mbega igihe ayo masezerano yemezwa mwari mugeze he? Ico gihe mwavyakiriye gute? Frederico Bamvuga Inyumvira.
sinzi ko Frederic bamvuga imbere ariko aratwumva yokanda kuri ako kamikro akugurura kugira ngo ashobore kutwishura. Frederic bamvuga inyumvira mwa muriko muratwumva? kumbure Ngira ngira aratwumva. sinzi ikibazo coba gihari canke ngira ntari hafi yaho ategerezwa kutuganiriza ari mugangira turaza kumutora. Pacifique nahazuye mu kurindira ko abatumire bacu baza, muvuze muti ico gihe ntimwavyumva neza ariko mu nyuma haradutse imvururu, sinzi imyaka mwari mufise, naho nyene umukuru w'igihugu Melchior Ndadaye aragandagurwa, hanyuma hatangura kuza ivyo kwagirizanya hagati y'abatutsi n'abahutu, watanguye wakoze iki n'uwakoze iki, ivyo n'ubu ntibirahera, bivugwa kahise kandikwa ugutandukanye. Mwebwe muratahura ko muravye uko vyasigurwa, uko vyandikwa mu bimenyesha makuru, uko vyigishwa mu mashuri, indirimbo zigishwa n'ivyaciye bikurikira, umuntu izo nyigisho zari zamaze iki, inyigisho mwari mwarahawe? umuntu abiravye aya masezerano y'ubumwe bw'abarundi hariho ingorane yagize mu mwanya muto. Kugira umuntu atahure ingorane y'ayo masezerano, icumviro co nyene co kunywanisha abarundi cari icumviro ciza, icuko abarundi baganira kuri kahise kabo, ivyo vyari ibintu vyiza. Ugiye ugasoma amasezerano ivyo avuga, ukaraba ivyo bavuzeko, ukaraba ingingo bari bafashe zijanye n'ingene abarundi bosubira bakanywana bakubaka akazoza keza basangiye atanjyane z'amoko zirimwo, hari ikintu ubona ko bihenzeko, kumbure aho bagereye i Arusha ariho bagerageje kugitorera umuti. Ndavye nk'ivyigwa ubu usanga bivuga nk'ibi vya justice transitionnelle, usanga bivuga ivy'ubutungane bw'inyuma y'intambara. Aya masezerano y'ubumwe bw'abarundi avuga kwibagira, avuga ngo nitwibagire ivyabaye, ngo yuko kuguma wibuka ivyabaye bitubaka, nivyo bagarukako bati dushira amaso imbere, ivyabaye vyarabaye ariko tuje cyane kukubaka akazoza twese dusangiye, ubundi hori ryomara umuryango. Ariko rero iyo umuntu avuze gutyo asanga yihenze. Ntushobora kubwira abantu inyuma y'ubwicanyi bwari bwabaye nk'irindwi hakaca hakurikira ivyari bihejeje kuba, abantu ukaca ubabwira gusa ngo ibijya byose vyabaye nimuze tuvyibagire twubake bishasha, mutavuze muti reka tubanze tuvugane ivyo vyabaye ivyo ari vyo. Usanga amoko yose y'abarundi ariko arabivugako, nk'iyo ndakurikira rwose nk'iyo bariko bavuga ko 72 sinahabonye, ariko uriko uravyumviriza ubwoko bwose buvuga ko aribwo bwagiriwe nabi. Abatutsi bavuga bati ni twebwe twahonejwe, ni twebwe bari baje guhonya, ni twebwe hari hafashe imigambi yo kuduheza. Abahutu bavuga bati ni twebwe twakorewe ihonyabwoko. Uciye uvuga uti ni muze twibagire ivyabaye, mukagenda mutabivuze ko ngo muvugane nyene ico cabaye icarico, muba mwihenze, kuko kimwe mutavuze coco kiguma kivuza induru ahataboneka. Vyari bihambaye ko hamenyekana ivyabaye ivyo ari vyo, ababikoze abaribo, n'ingene intwaro yigenjeje iruhande y'ivyo vyari vyakozwe. Ico cari ikintu gihambaye rwose ko kivugwa. Ikindi gihambaye mu bintu bijanye n'ubutungane bw'inyuma y'intambara ni ikibazo c'ubutungane. Niko abantu barashobora kuvuga bati ko twamenye ivyabaye, twiga ingene duhariranira tutarinze kwinjira muri ivyo vyo guhana nyene ivyaha, mugabo hari ibindi bintu vyinshi vyari vyabaye vyateza gukorwako. Ni gute nk'umuntu yaba yanyazwe ivyiwe, ukavuga uti umwana akuze ari impfuvyi, yari afise se, yari afise inzu, yari yaramuguriye itongo, bari afise uko babayeho, biragorana ingene bashobora kubaho inyuma, inzu akaguma yibona ya se ayica iruhande abona uwundi ayirimwo, ukaca umubwira ngo vyibagire gusa
twibagira ko kahise turaba imbere. Ivyo ntibishoboka. Hateza kubaho ikintu kimeze nk'ubutungane, abantu babona ko barenganijwe bakabivuga, hanyuma akaba inzego ziga kubatunganiriza aho bishoboka ko abantu batunganirizwa bagatunganirizwa. Nk'ico kidakozwe kwari ukwihenda, kuko kimwe ndiko ndavuga ico nyene ca justice transitionnelle, hateza kubaho ico kintu ico bita reparation, inshumbusho ku bantu baba bononewe ivyabo, kandi ubasanga mu mpande zose. Abononewe ivyabo, batakaje ivyabo, bari mu bahutu, bari mu batutsi, kumbure no mu batwa bariyo, aho hose hatezwa kuba hafashwe ingingo zibereke. Iyo bitakozwe ntaco uvuze ngo tubirenge ko gusa, kuko mwanumva amarira yo mu bwoko bwose y'imfuvyi z'ico gihe, iyo batanguye kuvuga bose n'ubu baba ari abagabo bakuze baravuga ukabona barakorera amosozi. None wovuga gute ko uwo muntu yibagiye kandi akiriko arakorera amosozi, utishuye kuri ayo mosozi yiwe? Aho niho mbona aya masezerano yabayemwo ukwihenda gukomeye cyane. Ikindi amasezerano yihenze ko yabayeho mu gihe kitoroshe, mu mwanya twari ko twiga iby'ubumwe bw'abarundi mu Burundi, Afrika yose yariko itegekwa kwinjira mu ntwaro y'imigambwe myinshi. Rero aya masezerano uyasomye, nkoresha ijambo ry'igifaransa anticipe, ntabwo aya masezerano ubona ko ari amasezerano abona kure ngo yitegurire hakiri kare intwaro y'imigambwe myinshi yari igiye kuza. Ico n'ikindi kintu kiboneka ngaha kitabaye. Intwaro y'imigambwe myinshi rero hamaze kuza ihiganwa ry'imigambwe ryaje risubiza inyuma gose bimwe abantu bari bavuganye bakiriko baganira ivy'ingene bo kubaka kazoza basangiye. Uravye ingene abantu bahiganwa mu 1993 urayoberwa ko ari babandi hari haciye imyaka 2 gusa bariko bavugana kubana mu mahoro kugira ubumwe. Haza imvugo zo gutukana, gutukana bitakorwa n'uruhande rumwe nkuko rimwe na rimwe nkunda kuvyumva. Impande zose zaratukana. Wumvise imigambwe mikuru ibiri yariho, Frodebu na Iprona, ukumva ingene aba Frodebu bavuga abaporona, hanyuma ukumva ingene abaporona bavuga aba Frodebu, vyari bitutsi biteye isoni. Bamwe bitana ngo bakinyamwanira, ahandi wumva ngo izo mporona igihe cazo caraheze. Hariho ibintu vyinshi umuntu yogarukako, mbere bica bitera bizana kimwe cy'amoko kica kiragarukamwe muri iryo higanwa. Uravyumva gose ko haje ihiganwa ry'abahutu n'abatutsi, kubera ko no muri cya kiganiro rimwe mpejeje kuvuga hari ibibazo vyari vyasigaye mu nzira bitatorewe umuti. Haca haza umugambwe nk'abahutu bagira bati turaronse umugambwe w'abahutu uje kutwishurira bya bindi byose byo muri kahise byari bifukiriwe tutaronse ko inyishu. Iyo ni ingorane ikomeye iza kwica aya masezerano yaramaze umwanya muto cyane agiyeho. Uri kurayasoma ubona ko umengo abari bafise ubwo ubutegetsi ico gihe ntibibaza ko bashobora kuhava vuba, babona ko ari bo nyene bagiye kuyashimangira bakayakomeza mu myaka ikurikira ya masezerano agaheza akinjira mu ngendo y'abarundi. Hari ikindi kintu aya masezerano abuze. Amasezerano ahakwa kuba nka Bibiliya. Bibiliya tubwira ibintu vyiza, ingene abantu bakwiye gukundana, ingene abantu bakwiye kubahana, ingene abantu bakwiye kubana neza, ko atabo babasuma, ko atabo babeshi gutyo. Mugabo Bibiliya kiretse kwivuga ko hoba hazobaho ibihano by'inyuma twarapfuye, Bibiliya ntihana umuntu arenze kuri ivyo bintu ivuga ko ari byo vyiza. N'aya masezerano niko ameze, aravuga ibintu vyiza vy'ikibano, mugabo ntavuga ngo ubirenze ko azohanwa gutya. Ntashyiraho urwego rujejwe kuyubahiriza ku buryo habaho uvuga ati wewe wabirenze ko ibintu ntibishoboka, wewe nawe hindura iki niki niki, canke byabaye ubugesera wewe ukwiye guhanwa. Ayo masezerano ivyo ntavyo yategekanije. Ikindi novuga ngira cyanyuma notera nk'uhereza ko ingene amasezerano aranditse mu rupfasoni rw'abatwara ico gihe, uko Perezida Buyoya yameze, uko Rukingama baba bari hafi yiwe bakoze, bafise imvugo y'urupfasoni, bafise ingene bavuga, bafise ivyo batadudurirako. Yoyo aravuga gusa ko ari ugusangiza ubutegetsi bose, amoko yose akiyumva mu butegetsi, mugabo ntatomora ingene ubwo by'ukuri ubutegetsi busangiwe buba bumeze. Kuko
nk'ico nko muri iyo myaka uravye ivyo perezida Buyoya yahinduye mu ntwaro y'ico gihe byari bike. Intwaro z'imbere nazo nyene zavuga ubumwe bw'abarundi buriya nta perezida n'umwe yatwaye Burundi atavuga ko ari intwaro ya bose. Ariko yavuze intwaro ya bose ugasanga leta ishobora kuba ari leta y'abantu 200 wagenda ugasanga nk'ubwoko bw'abahutu barimo abashikiranganji 3 b'abahutu harimwo babura amatari warondero kashobora kuranka babura amatari umwe w'umuhutu kuri bangahe ibintu bimeze gutyo. Rero ubigize gutyo aravuga ati najewe n'ubumwe bose barimo. Perezida Buyoya we uko atahura intwaro y'ubumwe irimwo bose yatanguye akora inzego usanga abahutu n'abatutsi bangana uko nyene yabikoze ariko yubaka uyu mugwi w'ico kibazo haciye nk'imisi 10 gusa yaciye ashinga leta yise leta y'ubumwe ni leta cagira umushikiranganje wa mbere badasanga y'ubwoko akajazana leta irimwe abahutu n'abatutsi bangana. Ama leta yose yakurikiye gushika arinde aheza mu 1993 wasanga biguma bimeze gutyo. Yagena aba ambassadeur akabikora uko, yagena babura amatari akagerageza kubikora uko, yagena handi henshi ikibazo cyaguma kinanirana kenshi cyaba ari icy'igisirikare. Mugabo we yabona ko kumbura ari wazohaguma akaguma bigira gutyo, ntiyigeze yibaza ko hazoza uwundi adakoze nkawe mu gihe bitanditswe ingene bizoshirwa mu ngiro atazobigenderamo gutyo. Niho kumbure tuhava dushika uyu munsi Ndayishimiye yavuze ubumwe bw'abarundi arabuvuga mugabo ageze babura amatara agira batanu hagira umututsi umwe gusa, ariko abavuga ati bose barimo n'intwaro ya bose turaza kubigaruka ko kumbure. Rero aho niho mbona handi bihendeye abantu banditse ayo masezerano hari ukuntu hari ibyo wamenga baribikiye avuga ati twe twabitahuye ivyo ari byo kumbure tuzovyumvisha abandi. Rero ingorane zagiye kuza inyuma zifatiye kuri ibyo byose ndiko ndavuga, kumbure hari gukenerwa intwaro y'imfata kibanza, abandi bashobora gutsinda amatora nk'aba Frodebu nabo bagategurwa muri iyo ngendo y'ingendo ubutegetsi bwubakiye ku bumwe. Amakuru asumira abo baranabisavye barabibankira, ariko ndibaza ko iyo habaho intwaro y'imfata kibanza bose bakabanza kubana kumbure byari kudukingira ko zirya njyane za 1993 zitaba. Egome ndabona Bamvugiyumvira ari ku murongo sinzi ko ariko atwumva. Frederic Bamvugiyumvira mwaba muriko muratwumva? Arise ngira mu nkundi imbere yuko Bamvugiyumvira aca yishura hari uwitwa Rike Rukingama twagomba kumva twemere ko ari we. Rike Rukingama muratwumva? Yego ndabumva. Imana ishimwe ko dushoboye kubatora. Ego ngira ubu twoha ijambo Frederic Bamvugiyumvira hanyuma tuze kugaruka kuri Rike Rukingama. Arise mwobandanya ikibazo. Ego Frederic Bamvugiyumvira ngira ngo mwumvise ikiganiro kigitangura turiko turavugana kuri ivy'amasezerano y'ubumwe bw'abarundi. Mwebwe ayo masezerano nko mugambwe w'adasigana Frodebu mugambwe Frodebu aho birakamuciye mwe yagomba kuvuga mugambwe w'adasigana Iprona utandukanye na Sawanya Frodebu. Ego murantunga ngo hari umuntu yararongoye umugambwe w'adasigana Iprona araza kuronka ijambo mu kanya murantunga. Mu mugambwe Frodebu mwebwe ayo masezerano mwayumva gute, yasigura iki, mwarabona ko hari ico ashobora gufasha abarundi kugira ngo banywane? Umbure nokongera ko akandi kabazo kuko naye nabagije ntimwakumva Frederic Bamvugiyumvira, mbega ayo masezerano y'ubumwe bw'abarundi ico gihe yaje mugezehe? Ngira ku batabazi nibutse yuko mwabaye icegera cy'umukuru w'igihugu mwongera murabana umushinga amateka, ico gihe mwari mwarinjiye muri politike mwarihe? Hanyuma mushire ko nakabazo ka Arise. Ikibazo ca Gilbert jewe ajya amasezerano aho yaba 1991 nari mu mwaka wa kabiri wa university, no kuvuga nari ntanguye umwaka wa kabiri wa lisansi. Hanyuma urumva sinari mu bya politike n'ukuri, ni naco gituma ntaco kinini nyano bibafashamwo. Mugabo ndagira ico nabivuga ko nkuko Pacifique we yari nakure cyane ari umwana yabikurikira, jewe nari nkuze. Ayo masezerano ico kuyumvamwo zari inyishu z'ico gihe, kandi inyishu zitari zikwiye
kubera ko ivyakurikiye vyerekanye yuko izo nyishu zitashitse ku mutima abantu ntizari zikwiye. Rero mpere ku vyavugwa, yasiguye ingene vyagiye bikurikirana 1988 Integamarangara, burya 91 nyene mu gihe c'ayo masezerano harabaye igitero ca Paripehutu muri Bujumbura, hanyuma ibintu bitari bike birononekara, barabamwe n'abapfungwa. Urumva ya crise nyene nk'uko yari isanzwe imera, ariko yaza ikabandanya, yaza kwa kundi nyene bakarondera baca bavuga bati ni mwebwe, bakarondera abantu bafata mu makaritiye kuko babikeka, bagata mu minyororo. Rero aho Perezida Buyaziye mu 87 mu kwezi kw'icenda, urabona ko nta mwaka twovuga ko wari bwahere neza, umva kuko Integamarangara yaciza mu kwezi k'umunani. Rero ivyo vya Integamarangara si ukuvuga ko vyari bishasha mu gihugu cose. Uri mu Bahutu warumva imyidogo y'Abahutu, warumva imyidogo y'abana b'Abahutu, warumva imyidogo y'abantu Abatutsi, sinzi ingene babifata. Mugabo ico nakubwira co vy'ukuri hariho ingorane mu kuntu ngira ngo ubutegetsi bwibaza buti inyishu ziriho, abo bantu ngira ntavyo babona, reka twibandanirize ivyo twarimwo, gushikaho abantu rero biyerekana biciye muri ibi vya violence. Mu bisanzwe utwara igihugu ubwirizwa kumenya ingene abanyagihugu biyumvira, kandi wewe ntuce uvuga uti ko biyumvira uko, ivyo ntaco barya tuzobitora umuti uko vyama. Nibaza ko kwari ukwihenda. Burya kirya kibazo ca Integamarangara, ikibazo ca Paripehutu 91, vyari ibibazo vyerekana yuko ibibazo vy'ukuri vy'Abarundi, bumwe bw'Abarundi, ari ibibazo vy'ingorabahizi, umugani w'umunyarwanda, ibibazo bidasanzwe. Urya muti rero batoye wo kuganira, wo kushigiraho urya murwi, kwiyumvira ibwirizwa nshingiro, kwiyumvira gushinga leta y'ubumwe, vyerekanye yuko mu vy'ukuri abanyagihugu si ivyo bari bakeneye. Bari bakeneye kumva ko abantu bose mu gihugu bishira bakizana, bashobora kuvuga ata bwoba, bashobora kugira amabanga mu gihugu, atari gutora abantu bo mu ntara imwe mu bwoko bumwe. Oya, abantu bose buwagire uruhusha rwo kuronka ivyo bahabwa n'ubutegetsi, kandi bakabironka kumwe, nk'uko twabivuga muri Frodebu, ata mwana n'ikinono, ata mwana n'ikinono. Rero ivyo rero kugira ngo bibe Perezida Buyoya yarategereye ingene ibintu biriko birahinduka mw'isi. Ndabibutse kandi ko muri mwaka wa 90 hari habaye inama y'irabore mu Bufaransa. Perezida Mitterrand arababwira ati imfashanyo y'Ubufaransa kuri mwebwe mwa bihugu mutaratera imbere, izoba isa niyiza ku bantu bamaze gutegera iyi ntambwe ya demokarasi mubwirizwa gufata. Utazoba arayitegera ntazatubaze. Nibaze rero ko hariho ico kibazo co makungu, hakaba n'ivyo bibazo vyo hagati mu gihugu. Perezida Buyoya yamaze kuvyiga akabona neza ingene bimeze, yazanye zirya nyishu. Ico kumushimira nuko inyishu yagerageje kuzizana, kuko hari abandi batari kuzizana. Hari abandi bashikiwe n'ibibazo ntibazana inyishu, barareka ruriyamanwa. Rero we yavuze ati oya, nk'umuresponsable reka jewe ndondere imiti ishoboka, hanyuma abantu baganire. Kandi burya nagira ndabibutse, zirya ntwaro za gisirikare burya zari zifise ibibazo, kuko umuntu aje gutegeka nk'umukuru w'igihugu siwe yaba yizanye, ntiyaba yatowe, yaba yatowe n'akarwi nako kamufisemwo inyungu zako. Ntaco yari gushobora kuvuga ngo ndagize ibi, kuko abona ko yabona gusumba abandi, abo bari kumwe ivyo bati bitabanega canke ntibabone ko ari ibibazo. Hanyuma nico gituma burya n'uyu munsi uvuze Buyoya, Abatutsi bazokugira bati reka. Kuki?
kuko bamuca mumugenya na bagaza ari maje kubifatira intumbero kugira ngo bihere mugabo bidaheze bikomera ahubwo utari kumenya ingene vyari kuva mu banyagihugu. Rero nkavuga nti amasezerano ari n'amajambo meza, amasezerano harimo ibimenyetso vyinshi, ikimenyetso c'ubumwe, hariho idarapo ricafye ikimenyetso c'ubumwe, hariho indirimbo n'ubu ikiririmbwa, hariho amasezerano uyu munsi baguma basubiramwo abakuru b'ibihugu, ariko ikibazo tutarategera nkumbura abantu utarashikako nico arico ubumwe no kuvuga iki. Ego, ngira ico Voilà. nico agiye gusigura Professor Eric Rukingama munyemereye Federico bavuga inyumvira. Kibazo. Ego, nibutse ko ariko baradukurikira kumbure abarutse vuba mutamuzi. Eric Rukingama yabaye umwigisha muri kaminuza, yarajejwe amabanga atari make mu gihugu, harimo ko umushikiranganje ajejwe ivy'imigenderanire, umushikiranganje ajejwe kumenyesha amakuru, umushikiranganje ajejwe inyigisho mu mashuri yisumbuye, kaminuza n'ubushakashatsi, yongera ayobora n'umugambwe wadasigana Iprona. Uno musi imyaka 35 amasezerano y'u Burundi yemejwe. Eric Rukingama kurunganwe ruriko ruradukurikira muri kino kiganiro, ari naco kibazo abajije Federico bamvuga inyumvira ati mbega baratahura icari cyo amasezerano y'ubumwe bw'abarundi yazananye he, kubera iki, ari mwiki, asigura iki? Mwugura akamikro kugira mushobore kwishura. Eric Rukingama nimba muriko muranyumva murasura gukora kuri ako kamikro gatukura kugira ngo kuguruke mushobore ijwi ryanyu rishobore kumvikana. Kumbure ko ngira ubuhinga bwa none ntibuba bworoshe kuri iyi mihora dukoresha mu gukoresha ikiganiro. Sinzi yuko kare nari nabonye ko vyari vyakunze, yari karatwumva ariko akamikro kiwe karugaye. Sinzi Eric Rukingama nimba muriko muratwumva ko mwoshobora. Rero ngira ngo muranyumva. Ubu ndabumva ijana kwijana. Ego, ngira mwatahuye uko bikora, uko bugurura nuko bugara. Ego baramukije mwese, hanyuma ndabasaba n'imbabazi kubera ingorane za tekinike dutesheje umwanya. Jewe ikibazo c'ubumwe bw'abarundi nibaza ko ari cyo kibazo kiri shingiro rya byose. Ubumwe ni ikintu gihambaye. Uravye mbere hari ibihugu byinshi mw'itazirano ryavyo bishingira ku bumwe, bihugu bikomakomeye n'ibindi nabanza gusubiramo, kuko ubumwe nibwo gihugu. Igihe abanyagihugu cyangwa bene gihugu batari kumwe, nta gihugu kiba kihari. Mu Burundi rero dusa n'abagize ingorane kubera igihe kirekire ubwo bumwe bw'abarundi bwari buhari, abantu bakabugendera kandi bukabafasha no gutorera inyishu mu mihana z'ibibazo vyaja biraseruka. Hanyuma muti none urwaruka rwarutse vuba, ubwo bumwe bw'abarundi burabutegera ico ari cyo, bugategera neza intumbero yabwo, bigategera neza yuko ari ishingiro ry'igihugu. Nibaza yuko umuntu yokubahuka kuvuga yuko naho atagukoresha ikivunga, yuko urwaruka rutari ruke rudategera neza ico ubumwe bw'abarundi ari cyo. Kubera iki? Kubera amatariki muheje gutanga y'imyaka 35 aragaragaza yuko umusore w'imyaka 35 aba amaze gushinga urwiwe bimukundiye, umwigeme nawe nyene aba amaze kwibaruka. Ni ukuvuga yuko twebwe twitwa yuko ivyo bintu twabitegereye,
ubu tubibwira abantu batabitegera neza. Kahise bagenzi bacu banye basigura ribakazi. Ejo bundi hariho n'uwadutse atanga urutonde rw'abami batwaye iki gihugu rutarigo, hanyuma akaza guhata abarimu ngo ntibagende kwigisha ibintu bitari byo. Abo bana rero nibo twari dukwiye ngo gwaruka, nuko ndabita abana nabo abagabo n'abagore, gushira imbere. Jewe muri 72 nari umugabo, nari ngiye guheza école normale aho niga. Hanyuma ibyabaye nabitegereye simbanza kubigaruka ko izo nido mugabo narabikwikirana. Abo bantu batera baciye mu za Rumonge narabakwirikira. Abo bakuru bishe muri icyo gitero batwara intara mbamwo, ndabazi amazina, nayo ndabazi, abari abajuji nayo ndabazi, abari abakomiseri nayo ndabazi, n'abandi. Si ibintu rero byaje bihinda umuntu yumva isaku umugabo batabona ibyo ari byo. Hanyuma tugiye mu kiruhuko turagenda dusanga hanyuma yabo bishwe bwa mbere mu Rumonge, mu gihugu hagati hariyo abantu benshi bari bazimanganijwe. Si ibintu rero umuntu yovuga yuko ari ibintu abantu bariko barabesha. Hanyuma ibindi byakurikiye bagiye barabivuga bagenzanje. Umushingantahe Bamvuga Inyumvira yaseruye neza ibyashoboye gukorwa n'ibitakozwe. Nibaza yuko habaye intambwe nyinshi. Hariho leta yibajije ko kunuma icyo kibazo ukivuza agahanwa, ariko gutora inyishu yabivuze mu majambo yiwe, mugabo nabigira ndabigarukeko. Hanyuma rero iyo leta ya Repubulika ya mbere ihavuye, umuntu arabona neza yuko amazi ariko ararenga inkombe, yuko abanyagihugu muri Ntega na Marangara batewe bazira ubusa bakicwa. Hanyuma bitwa ko bazi kwandika bakandika makete nayo nyine azaturira ataza afasha. Hanyuma rero Perezida Buyoya yarongoye igihugu icyo gihe atarafata ingingo y'uko icyo kibazo abarundi bocicarira bakagitorera umuti. Inyishu zitomoye umushingantahe Bamvuga Inyumvira yazidomye ko urutoki sinobanza kurandira. Hanyuma muti none baravyumva. Mu Burundi hariho umuco w'abantu b'abahutu canke abatutsi, ibintu byose bizana inyishu z'amahoro batavyumva kuko atavyo bafise mu mutima, atariyo ntumbero bafise, kandi babona yuko atavyo bazanira mu ndumane. Mugabo abenshi ikibazo c'ubumwe bw'abarundi baragitegera, kandi bagitegereye kuva tukigenda kukibigisha. Jewe nari natewe iteka, nari muri bamwe 24 bagira umurwi kunonosora ico kibazo no kugerageza gutanga inyishu. Abarundi rero baremera ubumwe bw'abarundi, kandi nibo benshi. Ngira munyemereye mu mbabare ndabaciremwo muri umwigisha Rick Rukingama. Uno musi umwana avutse hirya y'ejo canke ariko aradukurikira canke azokumviriza kino kiganiro mu myaka igiye kuza, insiguro ubumwe bw'abarundi, abo 24 mwari kumwe mwiziki mwahaye insiguro ubumwe bw'abarundi iyihe? Hari mwiki muri ayo masezerano mugerageje kwishura mu majambo make? Umukuru w'igihugu yashinze uwo mugwi n'abamufashije kuwushinga, nawe yahanuje. Imana yari yarabahezagiye
kuko wari umugwi urimwo abantu b'ubwoko bwose, b'intara nyinshi, abakenyezi, abakiri bato, n'abantu twahora twumva twikukira bavuga mu maradiyo. Hanyuma rero intango n'intango kwabaye ukwihweza neza inkomoko y'ingorane aho zatanguriye, ubumwe ingene bwari bwifashe, ingene abarundi babugendera, ico bwabafasha mu buzima bwabo, hanyuma ingene bwatanguye guhungabana abakoroni baje, hanyuma n'igihe rero bwatanguye gutera ingorane zikomeye abantu bagacanamwo kahise k'iyo nkingi y'igihugu aribwo bumwe bw'abarundi. Hanyuma rero turaja no mu biganiro bitomoye bigaragaza ukuri, amazina y'abarongora igihugu c'Uburundi mu bihe byose bikomakomeye arasokoroka, abantu barabivuga, icakozwe kiravugwa. Hanyuma ijya vuruguvurugu yo muri 1965 umushikiranganji yamara amezi 3 bakamurasa, hanyuma umusubiye agarutse bagasubira bakamurasa, hanyuma ati none uwamurashe yarihe, ngo bari baramunyegeje abazungu bamwe bamwe, none ubu yarahunze ari mu Buganda. Hanyuma ubundi akaza kukaba kwa kundi, abo bahutu bagatwara, abatutsi bakaza bagatwara bagapfa, hanyuma abami bagatwara bagapfa. Ibyo byose rero ido n'ido ryarasokorotse, naho byose tutavyandikuriye ngo tubishire muri raporo. Hanyuma rero mu Burundi bwa vuba naho nyene umushingantahe bavuga inyumvira yabigarutse ko uretse 72 imbere yaho harabaye izindi ngorane z'ubundi bwoko. Hanyuma arasigura neza ivyo nacishije ko n'ingoga byose ntwara umwanya munini. Hanyuma 72 havuye hasigaye inkovu nini kubera ivyo vyose byavuzwe. Hanyuma iyo ngovu rero baragerageza gusanasana duke mugabo icyo gihe mu ntango byasa n'ico bita mu rurimi rw'igifaransa une jambe de bois, kuko ntibari barakoze ku ndimatima y'izo ngorane zituma abantu bangana. Ikindi kintu gikomeye mwavuze nuko muri 80 hoho nivuga benshi mwarabikurikiranye, abantu batera muri Nteganamaraga, hanyuma leta irafata ingingo zikomeye kugira ngo aya macakubiri ntakwiye igihugu cose. Hanyuma muri ico gihe nyene nguko byasiguwe, kw'isi yose hariho akayaga keza k'indwara rusangi. Yababwiye umushingantahe yatanga gufata ijambo byabereye Labole. Iyo byose rero bituma natwe twumva dufise aho twishimikiza kugira ngo twugurure umugambwe w'Iprona n'umugambwe wa Rwagasore, umugambwe wo kwikukira. Hanyuma nkuko mwanya mubitwenga kare, hariho umushingantahe yavuze ati iyo migambo yose yaravukana kuko yose yari muri Iprona. N'igihe rero tuboneye yuko hageze yuko abarundi bakurikiza iyo ngendo yo kugira indwara rusange irimo imigambwe myinshi, ko twaciye tuyitanguza umwe wese agafasha mu byo ashobora. Ico gihe nari maze gutangura gucudikana UNESCO, turazana abantu barabigisha, hanyuma imigambwe myinshi iraboneka. Mugabo byose ntibyaciye bitora inyishu nk'uko babivuze
muri 1993 kwigandagurwa rya Ndadaye hasi hatera ikindi kiza kirahitana abantu benshi, harajamwo n'ingendo zisa n'ihonyabwoko. Mugabo nk'uko umuntu umwe mu bafashe ijambo imbere yabineguye, ntidukwiye gutora itariki ngo duce duhagarara mu kwihweza ikibazo c'Uburundi, kubera no hanyuma nivyo vyadukoranije ngaha. Ayo macakubiri yarabandanije, haraba abantu bayagwanya, haraba n'abandi bayagendera. Igihe bashinga komisiyo verite reconciliation yari ijejwe kuvuga ukuri no kunywanisha abarundi, batoye itariki bishakiye, bari kubibwira ikabandanya ikora, kuko na hirya y'ejo hariho abantu bagandaguwe bazira ubusa, n'ubu turiko turavuga ngaha hariho abandi bariko baragandagurwa. Abo bose iyo komisiyo ikora ivyo yasabwe na masezerano y'Arusha yari kubikorera ko, ntibavuge ngo twebwe ibi turaba ntihagire ubivuga, ngo mugabo ibyabaye kera aba arivyo tugumako. Igikorwa rero cyo gukomeza amahoro nico kimwe no gutosora ifuku. Gutosora ifuku yamiza y'agati. Ubumwe butosekaye nta kiba gisigaye, nta gihugu kiba kigisigaye, kandi ibihugu vyirwa birasambuka bikamanyagurika. Tubona twari dukwiye kwita agatima mbembera kugira ngo wese atange ico ashobora kugira ngo ubumwe bw'abarundi bufise iyo buva bwongere bukomere, Uburundi busubire bube Uburundi bw'amahoro, Uburundi bw'ubumwe, Uburundi bwa bose, Uburundi bw'ubutungane, Uburundi bw'iteka n'iterambere. Ego, mugomba kuvuga yuko ubumwe bw'abarundi busigura yuko mwashizeho amasezerano aza gukuraho ikumirana hagati y'abahutu n'abatutsi, kwankana, kugira ngo bose basangire ubutegetsi, bakundane, canke ngira sinzi ko ariko natahuye. Hanyuma kubera iki buhimbazwa itariki 5 Ruhuhuma? Itariki 5 Ruhuhuma babisiguye niho raporo yabaye kuri ivyo vyerekeye amasezerano yaseruka, nguko mwene wacu yabivuze. Nta muntu ashobora kuvuga ngo rero ndazanye ifirimbi reka ndayivuze, hanyuma urwango rwabaye mu Burundi nk'uko ruba ahandi ruce ruhera, hanyuma amahoro aca atanguka. Ico nariko ndagerageza kubasigurira. Umwe wese atangura uko ashobora, mugabo igihambaye ni ukutabesha abantu. Ngo ku mutaga ukagenda ukigura baririmbira ubumwe, hanyuma ku mugoroba naho ukarara urarandura imizi ya bwa bumwe wiriwe urasigura. Ubumwe rero si kugira ngo kibe kiraro cyo kunezereza abashaka kunezerwa, kuko muramaze gusigura mwebwe mwese kenshi yuko muri kahise k'i Burundi aya macakubiri ahanini atumwa n'abantu barondera ubutegetsi, rimwe rimwe babishoboye, n'abandi barondera ubutegetsi batabishoboye, bagashaka ko ubutegetsi buba ikiraro cyo kuronka amatungo atagira uko angana, hanyuma canke ikiraro cyo kumira ku butegetsi, naho abajejwe kubiraba n'abanyagihugu baba babona yuko mu by'ukuri hari hakwiye kugaruka agahenge. Ivyo niyumviye.
ego mwe murakoze professeur Luc Rukingama. Tugaruke kuri Frederico bamvuga inyumvira. Iyo bavuze bati amasezerano ni ukuvuga ko ari abantu babiri canke barenga canke impande zibiri canke zirenga baba bagiye hamwe bakaganira ku kintu bakagiharira ko bakagira ico bashitseko hama bakagiranira amasezerano. Frederico bamvuga inyumvira ku bwanyu aya masezerano yitwa y'ubumwe bw'abarundi ntimwibaza ko yabaye ingingo ya politiki hakuba amasezerano koko yoba yari guhuza abarundi bo mu bwoko bwose canke bo mu ntara zose? Ikibazo kandi uvuze kirumvikana ndacisha uruko. Aha nk'ubu wovuga ati mu Burundi kugira ngo ibi bintu twabayemwo bihere hakwiye iki? Ni ukuvuga ntiwogira inama ku bantu bari mu mashure b'abakozi ba leta b'abanyeshure kuko igihugu si cabo gusa. Haba hakwiye ko abo bantu baba bashaka gutegeka baba bafise imigambi yo kubaka igihugu bagenda guhura n'abanyagihugu ku mitumba, abo bagiye mw'ishuri n'abo batagiye mw'ishuri. Kuko jewe mpora rimwe nganira n'abantu b'abatama ukumva ingene yiyumvira, ukumva ko ari ukuri kuzima. Kandi muvuga ururimi rumwe muvuga ikirundi burya iki kirundi tuvuga harya nkumburiye mu batama ntibacumvaga neza kubera ko kiba caragiyemwo ibintu vy'ibifaransa birebire. Mugabo nagira ndakubwire uwogira ubumwe nyabwo ni kugenda kuganira n'abanyagihugu ukababaza ibibazo vyabo utagenda kubabwira ibibazo vyawe. Urashobora no kubaza uti mbere no kubera iki aba bantu baryana mwibaza ko bafiki? Abanyagihugu bakubwira bati erega burya si twebwe turyana, nabize baryana bakaturyanisha. Abo bize nabo ni kuki baryana? Kubera ko batumvikana ingene botunganya igihugu cabo bose bakaronka ivyo amategeko abarekurira n'ivyo ubushobozi bwabo bubarekurira. Burya ikibazo kiri ngaho. Alice ntuzorondera ahandi. Ugiye ukaganira n'abanyagihugu ukumva ibibazo vyo ku mitumba nka yose, ivyo vyose ugaheza ukavyegeranya ugaca ugenda wikubaka ya vision atari imwe baririmba yo mu biro. Vision y'abanyagihugu bipfuza iki? Ugaheza ukabitororokanya, ugaheza ukaraba ingene ibisumba ibindi, ugaca ugira rero iyo programme y'abanyagihugu. Kuko kandi aho ugeze ukaza ukabasigurira, udasigurira naka utasigurira naka. Kandi umaze kubaka rero inzego mushizeho zijamwo bose babishobora, uravuga uti abakwiye kuja muri izi nzego nabafise ibi nibi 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 nibi. Hanyuma nturabe nkunzi, hanyuma abantu abanyeshure mu kwiga bakiga uko nyene ubushoboye Imana yihereye ubwenge akiterera imbere. Wewe ntuzovuga ngo uyu ntibishoboka uyu oyaye. Rero ubwo nibwo bumwe nyabwo, si ubumwe bwo mu nkaratasi, ni ubumwe ico bita la vie en action, la vie en acte. C'est la vie en acte. Ni ingene abantu babayeho, ni ingene abantu bameze. Mu bisanzwe abahutu n'abatutsi bakabana mu mahoro. Jewe nari nagize umugambi wo kugira ibintu vy'ibigwati, gushira abahutu n'abatutsi n'abatwa hamwe bakaba babana, bakaba bafise isengero, bakaba bafise amabarabara, bafise isoko aho birirwa barakorana imigambi yo kwiteza imbere, hakaba abantu babaherekeza. Aho uwo muntu amaze imyaka 10 abaho uko, ivyo vyiyumviro bindi vy'abahutu n'abatutsi birazimangana. Kuko hakenewe ko umunyagihugu yumva ko muri uwo mwene wabo ataraba amazuru, ataraba ibiki. Kuko jewe ndazi abatutsi biwacu bafise amazuru maremare asumba n'ay'abatutsi. Ndabaje ntugende akanamuke ngo n'umututsi wabikuyehe? Ugasanga rero abantu twaragiye mu bintu vy'amashema adashoboka. Tuvuga tuti ngiki bimeze uko siko bimeze. Hariho imitima y'abantu, imitima y'abarundi irakeneye kubakwa. Burya yabivuze yigeze kubivuga Pacifique. Nyuma n'amasezerano ya Arusha nayo zari inyishu za kijya gihe kandi zarasumbije intambwe amasezerano y'ubumwe bw'abarundi. Hanyuma nazo nyene nayo masezerano ya Arusha nayo ntakwiye, hari ibibura kubera ko
kirazira ko abantu bavuga ngo wewe kubera ko umeze uku cugira uku bavuze bati imigambwe icyo nashimye muri Arusha ni ingene bavuga bati imigambwe nibeho kandi ifatwe kumwe kandi hageze kwigenda kwiyamamaza igende yiyamamaze abanyagihugu niyo bazovuga bati wewe urabaye uwa mbere wewe urabaye uwa kabiri wewe urabaye uwa gatatu aho duca dutandukanira n'ibindi bihugu nuko twe tuvuga tuti wewe wabaye uwa mbere ingo wewe wabaye uwa kabiri ingo wewe wabaye uwa gatatu ingo turavye abacinga amateka baronse urafise uruhusha rwo kwinjira muri leta ukazana ukagira abashikiranganje bameze uko mugabe kiba gisigaye nuko iyo migambwe ica isubira igahura ikavuga iti none turabe amaprograme duhurirako makuru aba ariyo tuza gushira mu ngiro erega abantu bose bakumva ko bafise uruhara mu kubaka igihugu cabo izo nzego bakumira namwe mwe bya gisirikare twavuga kare uyu munsi ubona ko maze no gufata n'izindi ntumbero ivyo byose bakavuga bati umusirikare umupolisi bakabarera ukundi imigambwe ikaregwa ukundi twisunze ico kintu cyo kwitwa vy'ukuri ubumwe bw'abantu kuko abantu basangiye igihugu ndabakiriyemwo Frederico bamvuga inyumvira nibutse yuko icyo gihe nkuko muvuze kare mugifite ijambo mwavuga muti muhisi president Buyoya yazanye inyishu muravuze n'ivyo mwari mwakoze igihe mwaba indongozi muzana politike y'ibigwati akabazo nari mfise mbega igihe mwarahira kugira muje mu mabanga murahira umwe bw'abarundi ivyarimwo indahiro mwarayemera canke kwari guheza ibwirizwa mu mugambwe Frodebu ico gihe ko bavuga yuko politike y'ubumwe bw'abarundi isa n'urugoto mbega mwavyumva kumwe mu mugambwe Frodebu ubumwe bw'abarundi mwarabwemera jewe aho naza ubumwe bw'abarundi nasanze bwanditse urumva ko hari iminsi myinshi jewe mu mutima wanje naravyemera kubera iki uyo Rukingama urumva twari kumwe Rukingama urumva abatatuzi yaranyigisha icyo gihe haza ubumwe bw'abarundi yarimo professeur wanje mu nyuma turahurira mu n'amashinga amateka turahurira no muri leta mubazi ingene twirirwa turagenda mu gihugu gusigurira abarundi ingene babwirizwa kwigenza kwibi by'ubumwe byabaye mu gihugu burya hariho abantu baje baravyigisha kera cyane cyane abazungu sindeka kubivuga kuko bavuga bati abantu mututabaryanishije bariyubatse barafise ibintu biranga igihugu cuyubatse umuzungu waraje aritegereza asanga hariho inzego hejuru hagati hasi asanga hariho ivyo twemera hariho imico yacu ivyo rero byarabateye ubwoba ko bavuga bati ibintu tutabisambuye ntibizotugora ati kubisambura nako nukubabwira ati mwebwe muri beza mwebwe muri babi mwebwe muri bijuju mwebwe muraza ubwenge abandi baraja nago ntitwamenya ko turiko turagwa mu rudubi ubwenge nta muntu bazovuga ngo naka ubwenge ni bubi cyane umuntu wese arafise ubwenge Imana yamuhaye kuko ubwonko ni bumwe hari ushobora gufata n'ingoga hari ushobora gutafata n'ingoga hari ushobora kwimvira icyumviro kirengeye n'icyo nabo bantu bariko bariga ngaho ugasanga ni ingene Imana itanga ingabirano rero nkavuga nti burya uko bigenda kose twebwe nk'abarundi tubwirizwa gufata mwene iyo ntumbero tukategera ingene twavuye iyo tukaca muri ivyo bintu by'indyane uyu munsi umuntu yabuze abiwe ntamubwira ngo mbega habaye iki avuga ati oya je nkeneye umuntu wanje ariko byo byose ni nasanze ibintu by'amoko ntayahari n'ingene abantu bategeka baba bishakira ibintu byabo bakabirya batafise politike y'igihugu bagaca barondera abo batwa ngo basangiye ubwoko basangiye intara basangiye ibiki kugira babashigikire mu mafuti baba barimwo bagaca bubaka ico gihugu ukamenganira icabo abandi bagakumirwa nivyo vyabaye nivyo byazanye indyane uyu munsi n'ivyo bintu kugira ngo tubisubiremwo tubwirizwa kwicara tukavugana tuti yamara iki twogitorera umuti gute togitorera umuti gute burya Arusha yarazanye umushinge ariko uko tugenda dutera intambwe mu mwanya uguma wunguruza habwirizwa kuba hakigwa umugwi wamaho uzura twigira ibibazo ingene bimeze hanyuma
utwiyumvira n'inyishu hanyuma kugira ngo izo nyishu turazikoresha kugira ngo vy'ukuri ivyo bintu ubwo ako kantu k'ubumwe kumvikana ko turi abanyagihugu bamwe birababaje rega kumva iyo muhuriye mu mahanga ngo urya n'umuhutu urya n'umututsi urya n'umunyabururi urya n'umunyengozi ukamenga hari ibihugu bitanu bitandatu ukamenga ntitwarategera ico arico igihugu kuko igihugu ntawugira bibiri ntawugira bitatu ni kimwe kandi tugisangiye tubwiza kuba dufise umuco wacu tukaba dufise akaranga kacu tubwiza kwisunga n'utubona akavuga ati barya abantu bari n'ico bapfana rero cyane ndababwira nti ikibazo cy'ubumwe bw'abarundi twaracyumvise mugabo kucemera je naracemera mugabo nasanze ntibikwiye kubera ko hariho ivy'ababaje abantu barafise imitima yatuntuye iyo mitima yatuntuye umuntu yoyikandate yoyunga gute kugira ngo turabe ico vamwo hanyuma nawe utegeka ushireho amategeko akingira bose ushireho ingene utumbereza abantu baronka ibintu bangana atamuntu aza gusumba uyundi ngo nukubera ngo ava hariya nukubera ngo hitwa ko ari mu bwoko ubu ngo hitwa ko ari mu bwoko nababariye nti ndashobora kukuzanira abantu 15 ukambwira uti nyereka umuhutu bikagufyura bikaguta ku amazi mugabo abantu babigira barafise ico bashaka kandi nticyaheze kuko urabona rega aho tutumvikana birabafasha aha twociga tukagita inyuma yacu ibyo bikomere tukabikanda hanyuma abantu bo tukabera nyine bashobora kubaho kandi babibeshejeho mu buryo tubarereka mu migambi tubereka ibi byose abantu baravyibagira tukaraba imbere tukaraba ibidukiza bitugirira akamaro ako tuguma turondera ibiza kutwica ibidutuma dutuntura kandi tutari bubitorera umuti ngo dutere umuti akahise karahise ubu twiga tuti abantu bababaye twobakiza gute twobaremesha gute mu kubera ingene bashobora kubaho kandi babana n'abandi nizo niko jewe ndavyumva nayo bijya byakijya gihe ingene abantu bari bashamiranye iprona frodebu abahutu abatutsi birumvikana ngo tuje dushika muri birya kubera ko ubutegetsi bw'imbere nibwo bwabwiza kuba bwarabitoreye umuti ariko nabwo babara nti bajya nta na kimwe bamaze muntu uzenya muri za kampanye jewe niho nari aravuga ati ngo muzotwara umunwa w'inkoho wazivye muzotwara imbere y'umunwa w'inkoho wazivye bikavugwa hojya no hino byasigura iki wacabona cagati rero guhamagaye abandi ati namegenda murondera inkoho mugabo babivuga ntiyabaco ariko baravuga kubera ko burya abarundi ntiturahura ngo tuganire neza imitima iri hamwe dutore inyishu zibereye ku bibazo vy'iwacu urashobora kubandanya ego mbingira ngo mbere yuko tugaruka kuri Pacifique Ninahazwe naye mfite akabazo nagira mbaze Professeur Luc Rukingama mbega isano ryo bari hagati y'amasezerano y'ubumwe bw'abarundi n'amasezerano y'Arusha ryo bari irihe ubwo amasezerano y'Arusha ntiyaje kuko ubumwe bw'abarundi bwananiwe ubumwe bw'abarundi ntibwananiwe nibwaba uno munsi ku mugoroba bucitswe Burundi nuko ako gasurusuru twagiye turunga n'abandi barundi b'amahoro kafashe abo bahutu n'abo batutsi bari ku misozi bakagenda kubabwira bati nimusubiranemo ujya mu banyi wawe uriya uhirya n'uriya uhirya nimusangiye ubwoko bakanga rero naragiye kwitoza ndamara imyaka 10 n'umudepite ndagenda mu ishamba rimwe mu gihugu mbonye abantu bariko barasenya hanyuma nyamutamakazi ndamubwira mutamakazi nje kugusaba amajwi kuko ngomba kuba depite ngo abahungu musabijwe nuko kumenya ntakuzi ni mwene naka ngo naka avuga n'itazirano bita papa ngo asanga uri kwa naka ngo nawe mwira bose n'abana banje n'abuzukuru zobabwira bagutore
ngo mugabo rero mwa misore niko yatwitwa ngo umenye neza yuko umusurusuru uzigamye Burundi ari twebwe abanyagihugu Exact. ngo ingorane nazo mumenye ko ziva i Bujumbura muri bariya ba politike ngo imana yose nuko atari bo baganza imvura mu imana yose nuko niyo bagiye mu byabo twe twirondera imvura uyu yari umutamakazi atazi gusoma atazi kwandika umusurusuru rero kizigamye Burundi nibajya abanyagihugu uyu mwene wacu bamvuga inyumvira yari ko aravuga twe twibaza yuko ari bijuju mugabo barazi ubwenge burarahugwa ndaza kubisubiramo navyo nyene mugabo barazi ubwenge ubu kugira ngo uruhu bwira umuntu ngo genda wice umugenzi wawe kubera ari umututsi cyangwa ari umuhutu bifata umwanya kandi benshi barabashibura bakagenda hanyuma ikindi kumwe bw'abarundi cerekana yuko butananiwe kumbure cy'umuntu yari kwifuza ko hari uko bushobora gushika imbere kurusha igihe duhegereje gutora inkuru y'umwana isubira inyuma ayo masezerano y'ubwo Abarundi yatowe n'abantu hafi 90% igihe yasohoka hanyuma ejo bundi hanyuma y'amasezerano y'Arusha Uburundi bwarasubiye gutora itoto abantu benshi bari barahunze barahunguka ndabibwira kuko ndabizi kuko mabanga nari njejwe harimo gutahukana impunzi ndagenda ndabubakira amazu hariya bakumutambara mu za Rumonge ejo bundi ndahaciye mukecuru bona ajya yirukanga atarantambira ngo wewe niwe wadusizikirije sinari nk'imibukuru bari muri gwinshi abantu rero baraza turagira komite turabatunganiriza dusukiranya ubwenge bwo mu mashuri dusukiranya n'ijambo rya basokuru ry'ingene buzuriza abantu bacanyemo ubumwe rero bwamyeho bwaratosekaye buriho kuko abantu bagerageza gukoresha ubwicanyi abantu bagerageza kuza guhonya ubwoko abantu badakurikiza amategeko mu gutanga akazi mu gutanga amashuri bariho baruzuye mugabo hariho n'abandi ivyo bintu babihakana mbere bakabizira sinobanza kurondogora kuri ico kibazo kumbure umuntu sangura kwibaza ati none ibi bintu bizogenda gute nukuvugisha ukuri nugusohora ukuri kwaje abona kandi ariko ndabakiriyemwo Professeur Eric Rukingama ngira mwumvise akabazo mugenzi wanje Alice yarababajije ati mwibaza ko ayo masezerano yananiwe benshi baravye ivyaciye bikurikira mu 1993 bagafata ko ayo masezerano ataco yamaze nibutse ko Eric Rukingama mwebwe nyene muri mu mugwi w'abantu 24 bayanditse uno munsi muri mu bakiriwe urubanza bataburanye mu Burundi bakekwa kugira uruhara mwiganagurwa rya President Melchior Ndadaye kandi mwaragize ukomeye kugira ngo munywanishe mutori nyishu ikibazo abarundi bari bafise mbega bavuga ko muba mwarataye umwanya ku mwanya mwamaze mwandika ayo masezerano ku buryo yatwaye uno munsi muvuze yuko ayo masezerano abarundi bayatoye 90% mu majwi ntimubona yuko atarukiza yazanye mwataye akanya ayo matora yose atarakene mukanya nabaciriye umugani muzi yuko utosora ifuku yamiza y'agati sikivi c'umunsi umwe sikivi c'umunsi umwe umuntu atanguye kureka kwiraba akaraba amakungu igihe aziye
intwaro igwanya ubumwe, igwanya amahoro, yirukana abantu, ibica. Ishyirahamwe mpuzamakungu ONU ryarahagurutse riravuga ati amasezerano Arusha kuva ashinzwe yarazanye agahengwe k'imyaka 10 mu Burundi, tubasabye rero kuyakurikiza. Ndugaye Twamugina, iryo ni ijambo rihambaye. Nayo ibindi by'abantu bishwe muri 2015 bazira yuko bahagurutse kugira bakingire ubutungane, bakingire bwirizwa shingiro, mbere n'abari bagize bamwe iryo bwirizwa shingiro baratorotse barahunga kuko babona yuko kwemera amabwire bariko barumviriza ko ari uguhemukira igihugu. Hariho abantu bateshejwe izabo baragenda. Uwo n'umugwimwe. Hariho abamenyesha amakuru bahizwe Buhongo, nabo nyene barateba baromoka, nabo nyene tuja mu vy'amazina. Hariho abanyepolitike bazize ahanini kuko aribo bari barashinze iyo politike y'ubumwe bw'abarundi bakayishyigikira, nabo nyene barirukanywe. N'ubu hariho abataramenya ico birukaniwe nga jewe nivyo vyoroshe ngahaye mubamenyesha amakuru gusigura ico batwagiriza c'umuhisi yitwa Perezida Ndadaye. Naco nzi ingene cyatanguye, naco nzi ingene cyakwikiye, nzi gusa izo manza baduciriye ejo bundi, kuko igihe Perezida Ndadaye yagandagurwa cyabaye ikibi kibishe, kubera hari hasanzwe hariho amategeko yandi yo gucako umuntu atabanje kuza kugandagura umuperezida. Jewe sinaba mu Burundi igihe Ndadaye yapfa, nari maze imyaka 2 nibera mu gihugu ca Buraya, nari mfise y'akazi, nari umuntu akomeye, nari membre du conseil exécutif de l'UNESCO. N'inkuru yuko yagandaguwe nayibwiwe n'abazungu. Umuzungu yampamagaye arafata ukuboko antwara mu biri baranyereka ati wewe nibambwiye ko uri Umurundi, yene Umurundi, ati wanyu ngo barishe perezida, ngo none barahagaritse amaradiyo, ati isanamu naronse n'isanamu z'abana bo mu Kibirimba bariko baratwima. Urumva rero igihe umuntu aguhitanye aho wiryamiye akaza kukuremeka imisozi utazi, akakushira akakubwira ko bari mu rukoko utigeze uja mu rukoko, ko wasinye impapuro utigeze usinya, ko wagiye mu yandi mazu y'Ibujumbura atayo wigeze ujamwo, uca wumva ko ashaka kukwica. Naho ivyo vy'imanza vyo nta dosiye bigeze bazana. Abashingwamanza baragiye barabirukana, nabo twari twaraguhiye amatike barabirukana, ntibigeze baburana. Hanyuma ni ivyo urumva rero ntiwogira ngo jewe ngo naraburanye. Nina batweza gatoyi babajije umuntu bari batoye ngo aze kuba isura, bati none we wicara ukingama wowe uramuzi? Ngo jewe ngo namwumva ngo ntawezi, ngo none ngo ari hehe? Ngo nari ngaha, ngo mugabo ngo ntari kure. Ivyo rero baca baravyandika yuko umuntu agiye guciga urubanza kubera yibereye i Buraya. Izo vyitandadaye n'abandi atavyo azi. Urumva rero turi mu Barundi bafise ukuri kugaragara kwemeza yuko atabutungane buhari. Ico nico nashaka gushikako. Mu bamenyesha amakuru byagenze nk'uko
mu ba CNDD bagwanije isamburwa ry'ibwirizwa shingiro byagenze nguko. Hanyuma nuko atangwanya isa kuboneka igihe nashaka kugaruka ko kubera jewe ndi umwarimu narigishije hafi imyaka 40 ku ngero zose z'ishuri. Icyo ndashaka kuvuga ko akajambo ari uno munsi cyangwa ari uwundi munsi ni uko igihugu gishaka gusha kigashirira gisambura amashuri. iryo ryungane ryaravuzwe n'umuntu w'umwanditsi Kumbura mutwemereye umunsi twatunganije ikiganiro ku bijyanye n'inyigisho mu Burundi akanovera n'itituka ngira muzobisigura neza tugume mu kiganiro mutwemereye. tuzobivuga n'ico gihe. Hanyuma rero Mandela wundi imbere y'ugupfa aravuga ati ushaka gusambura igihugu ntugenda kurondera imiheto n'imipanga n'iki, ati sambura amashuri, baha abarimu ataco bamaze. Jean Dewey, un pédagogue américain, a déclaré clair et net ati uhaye ishuri umwarimu w'ikijuju azosohora ibijuju bimurusha ku ibijuju 50, atabona abo bazoca bagenda umwe 55, ati hanyuma uciye umurongo w'ingene bimeze uzosanga ari exponentiel. Wishe rero ziri mu ruhongore uba wishe Burundi bw'ejo. Ego kumbura ngira ico kizoba ikindi kiganiro tuzobatumira. Reka ngaruke kwa Pacifique Nahazwe ngira mwakurikiranye amajambo Federico Bamvuga Inyumvira aho zari kigira cy'umukuru w'igihugu yavuze arakomeye ati gihe cya Afrodebu ihangana na Iprona bavuga ngo muzotwara umunwa w'inkoho aruko wazivye. Uno munsi tumaze iminsi twumva imvugo mwene izo muri CNDD bavuga bati abandi bazotwara CNDD gushika Yesu Kristo agarutse, no kuvuga impera y'isi. Uno munsi muravye ibi byose vyavuzwe, insiguro zatanzwe na Bamvuga Inyumvira, insiguro zitanzwe na Rike Rugikingama, aho tugeze uno munsi mugerageje kurimbura amasezerano y'umwe bw'abarundi ageze he, turiko tuja he, turiko tuva he, ni hehe mubona inkurikizi ziremereye muravye ko ibintu vyagiye biraba inyuma y'imyaka 35 agiyeho? Ego murakoze. Hariho akantu kamwe no kongera ko kuvyo nari navuze, mbona kabuze cyane bariko barakora aya masezerano, nuko uyaravye inge abantu babiganiriye. Kiri mu kibazo mwigeze kubaza na Federico Bamvuga Inyumvira, abaganiriye barabo mu butegetsi nyene bwo nyene busa nuko bwaganiriye muri bwo nyene ubutegetsi bwa Iprona, kandi birumvikana kuko yari ikiri intwaro y'umugambwe umwe. Aho mvuga gusa ko bihendeye nuko bibagiye ko hari intambwe ikomeye yari igiye kuza iyo y'imigambwe myinshi nkuko byari ko biraba muri Afrika yose, kuko usanga mugwi munini wo bari bagize ijya komisiyo n'abaporona, hari abatarabaporona, hariho abatarabaporona biragoye kuba nk'abasenyeri ngo n'abaporona, abasirikare muri ico gihe bari bakira abaporona, ariko n'aba batarabaporona mu ntwaro y'ico gihe bose baba bitwa abantu bari hamwe basa n'abegereye ingene intwaro ikora muri uwo mwanya. Hakaba n'abaporona bari bariyo batakiriyo. Akaroro gatoyi ni nka Sylvestre Ntibantunganya. Sylvestre Ntibantunganya yatwara Institut Rwagasore, ukuvuga ko niwe yarajejwe kwigisha Iprona. Ku murango bamurungika mu ntara zose z'u Burundi agiye kwigisha Iprona. Ariko muri uwo mwanya nyene Sylvestre Ntibantunganya yari mu bashinze Frodebu mu 1986. Ni ukuvuga yuko iyo bamurungitse kwigisha Iprona akavyigisha mu maseminere ku murango, abamukundiye mw'ijoro bagahura yabigisha Frodebu agahindura bimwe byose yabigishije ku murango. Rero ikosa mbona mu kugene bakoze ibi bintu byo gukora ano masezerano, bariganirije, basa n'abiganirije, hanyuma abatavyemeye ababona ko bitoborohera bakemerana, kuko narigeze kumviriza Ntibantunganya ibyo yavuze mu 1994, hari haciye imyaka 3 gusa ari mu bakoze ayo masezerano,
yaratowe aribo bayashyizeho, numva ingene yavuga avuga ati rwari uruhendo, yari amajambo aryoshye gusa yo kubesha abantu. None ibiko bivuzwe n'uwanditse ayo masezerano nyene bica bihinduka ibiki? Kubera iki ico ndakivuze? Mushobora kwibaza uti ico akizanye gute? Ndiko niyumvira nk'ubu intwaro y'uno musi, ejo hoba uwundi mukuru w'igihugu Ndayishimiye bakamukura nk'uko abandi bari bakuye uwundi, hanyuma uwukurikiye akavuga ati ubu rero tugira dutore umuti w'ibibazo by'abarundi, reka tuvyige. Mugabo mu kuvyiga akaca agira ati reka turabe bano barundi bari mu Burundi nyene, turabe abanywanyi ba CNDD-FDD n'abandi bantu batitwa ba CNDD-FDD bayegereye basanzwe bayikomera amashi, ata kintu kinini bavuga, babonye abanyuruzwa banuma, babonye abicwa ataco bavuga, abo bose ukabahamagara utuye nimuze twige ingene buno Burundi bwatatanye bworonka amahoro. Mugabo hariho abandi bantu bari hanze twita abansi b'igihugu, twiga ingene Uburundi tubutunganya bariya bari hanze tubakuyemwo, ariko turonka ikintu cohuza abarundi bagatera imbere bagatekana bakabandanya. Novuga ko iryo ari ryo kosa ku bwanje rikomeye ryabaye mu butegetsi bw'uwo munsi, kuko ugiye ugasoma ibivuze ngo ni vyiza, intambwe bari bagize gushobora kubaho ikibazo kitavugwa n'ibintu vyiza cyane. Mugabo uriko urayasoma yonyene urasomamwo ikitavuzwe, wumva ko ayo masezerano agwanya abatavuga rumwe n'ubwo butegetsi. Hariho ingingo nyinshi wumvamwo uca wumva neza ko ziriko zivuga nka paripehutu, hari ingingo wumvirije wumva uti nkeka bari bazi ko Frode biriho mu kinyegero bariko barayivuga, kuko n'amasezerano aguma avuga ngo ingorane ziva ku bantu bakunda inda bashaka kuza mu butegetsi, bashaka gufata ubutegetsi kubera ubukunzi bw'inda. Ivyo ugiye kuvyumviriza uyu munsi abasendedefite bariko baravuga batwita uko nyene, natwe nabo nyene bavuga uko, bavuga ko dushaka ngo intwaro z'amagaburanyama, bavuga ko ibyo dukora byose dushaka kuja gufungura, n'ivyo bavuga. Iyo ntwaro y'ico gihe nayo ugiye ugasoma neza, ndasaba abantu basubire bayasome. Amasezerano si namanini, ni hamwe nyene abarundi badakunda gusoma. Amasezerano agizwe na article 4, ingingo 4, mugabo izo ngingo 4 zifise utundi duce dukomeye turimwo, kandi ibintu ubona ko bikomeye. Mugabo bisomye wumva uti baragira bati reka ngaha twebwe duhuze tuje hamwe, hanyuma dukore ku buryo bariya bari inyuma yacu bataza kubitwaka. Iryo ni kosa rikomeye. Hamwe ejo tworonka indi ntwaro ibigira gutyo ukavuga ngo yatuzaniye amasezerano yandi y'ubumwe, iyo ntwaro yihenze nta muti yo bizanye, hamwe itokwemera kuvugana n'abantu badafise ivyumviro bisa n'ivya CNDD-FDD, hamwe yoguma itwita abansi b'igihugu, yoba yihenze gose. Nta muti na mutoyi iyo ntwaro nayo nyene yobizanye, hamwe yogira démarche yofata ingendo imeze nk'uko. Ico ni kimwe. Ikindi gikomeye gose gitavugwamwo ni ikibazo c'impunzi. Niko ukiriko urasoma intangamarara y'amasezerano, amasezerano aravuga ko Uburundi bwagize injyane, izo njyane zivyara ukwinubana hagati y'abarundi, bigeraho haseseka amaraso y'abarundi ataco bazira, mbere haraba n'abarundi bangara. Mugabo uyagiyemwo yo nyene urasoma ukava ku ntango ugaheza, nta hantu ubona bazabwira bati tugiye kugira umuziro uko ata murundi tuzosubira kugira impunzi. Nico nta kiriyo. Iyo ico candikwa hanyuma hagafatwa izindi ngingo zijanye naco, umutegetsi mu Burundi atumye habaho impunzi abafise uko aboneka. Ariko uyu munsi umuntu araja ngaha akavuga ngo intwaro y'ubumwe, akavuga ko ari mu bumwe bw'abarundi, dufise ibihumbi amajana n'amajana hanze, we abandanya yita gusa ngo n'abansi b'igihugu bahunze amahoro, akaguma yivugira uko ashaka. Ariko abantu baba impunzi kubera intwaro ibihari. Intwaro nziza ituma impunzi zitabaho. Ico nico kindi nagira ngarukeko. Amasezerano rero ku kibazo mwari mumbajije yo nyene, nko mu ngingo igira kabiri y'ayo masezerano bise ngo turavavanuye n'inyifato y'amacakubiri iyo turutse hose. Iyo ngingo uyinjiyemwo indani uduce turimwo dushimika cyane kugwanya abantu bose biyumvira gufata ibigwanisho kugira bashikire ubutegetsi. Nivyo bivuzwemwo ko ari ukubagwanya n'inguvu zose ahantu hose abo bantu bazoba bari. Muri ico gihe ni kimwe mvuga nti uravye Burundi bw'ico gihe urumva ko ngaho bari bavuze ko bazogwanya paripehutu,
n'ingufu zabo zose. Aho kirumvikana ko arico bari bavuze. Uyu munsi Uburundi butwarwa n'abakiye bafata ibigwanisho nyene. Ni ukuvuga ivyo amasezerano y'ubumwe bw'abarundi avuga, abantu bategetswe kuca bagwanywa, uyu munsi batwara igihugu, kuko amajana avuga ko kizira ikagenzwa ko ari umuntu azofata ibigwanisho kandi ko uwo muntu ateza kugwanywa n'ingufu zose, hanyuma hakari abaciye babifata bakaca batwara igihugu. Ni ukuvuga ko bo nyene CNDD-FDD yo nyene itandukanye n'aya masezerano y'ubumwe bw'abarundi. Hanyuma nk'uko mubivuze, ni CNDD-FDD ivuga ko ata wundi n'umwe azoyishobora azosubira gutwara Uburundi, kuko yo yiteguriye gufata ingufu zose zishoboka z'ibigwanisho ku buryo atanumwe aronka ahamenera. Ubu hariko havuga amakuru y'abasirikare benshi cyane bariko barinjizwa bagera mu rugero rw'ibihumbi 10. Ubu hariko havugwa umugambi ukomeye cyane w'uyu mwaka wo gukora ngo FRAD, cya gisirikare bavuga ko bagiye kwigisha abasivili vya gisirikare ngo aribo bafashe ivy'igisoda. Kuvuga uravye ko bari basanzwe bahibigwanisha imbonerakure nizo zigiye kuba zimeze nk'abasirikare. FRAD ifise n'ikindi kibazo kindi shaka gutorera umuti, nuko abagwanye muri CNDD-FDD nka bose bagiye gukukuruka mu kiringo c'imyaka 5 iri imbere, n'abantu bake cyane bagwanye muri CNDD-FDD bazoba bakiri mu gisirikare cy'u Burundi. Navuga ko FRAD itegurirwa kuca yakira abo bose bariko barakukuruka bava mu gisirikare bahora bagwana muri CNDD-FDD. Ivyo biravye ni inyifato itandukanye n'aya masezerano, ariko ikwega ko mu Burundi abantu bazoguma bahagaze. Bamwe iyo ugize uti jewe ubutegetsi nzobugamya kubera inguvu z'inkoho yanje, bavuga imbere yigeze kubivuga, ni ukuvuga ko uwundi nawe inyuma agira ati nimba ari ivyo na jewe nzokwereka ko nzi kuzifata, hanyuma tuze dupime turabe. Nivyo ubuhamagaye. Ubundi esprit, umutima wari uri muri masezerano y'Arusha kwari uko ibi bambevuza ayarusha navugwa n'ivyo, kuko niyo aza yunganira gose amasezerano y'ubumwe bw'abarundi, akanatomora kurusha uko aya yarakoze ibibazo bitari bike, ariko n'ubu afise ivyo atishura ko nk'uko bamvuga imbere yabivuze. Rero ko vyo babifitaniye isano, hari akabazo twari twabajije. Birafitaniye isano gose. Mbere nona mera nk'uwunganira Professeur Eric Rukingama ahavuga ati amasezerano ntiyapfuye. Ico nico, amasezerano ntabwo yapfuye. Uravye ugasoma amasezerano y'Arusha, ni ivyiyumviro vyinshi biva mu masezerano y'ubumwe bw'abarundi vyinjira mu masezerano y'Arusha, mu nyuma bikaca bigenda vyugururwa kurusha, bihabwa bitomorwa kurusha. Kumwe navuze nti amasezerano y'ubumwe bw'abarundi ntatomora ivyo ariko aravuga, mu masezerano y'Arusha baratomoye ibitari bike. Niko ndabibona. Ni nkuko usomye amabwizwa shingiro yose agenda arakurikirana, amasezerano y'ubumwe bw'abarundi urayabonamwo. Nukuri ngo mangaruka nti abantu nibayasome ubwa mbere bamenye ico bariko baravuga, kuko hariho benshi bayagwanya batanayasomye bagasanga ntibazi ico bariko baravuga ko ico arico, kuko benshi bumvamo gusa ko Perezida Buyoya yahamagaye abahutu mu nzego, bakiyaza ko amasezerano y'Arusha ari ivyo avuga. Ivyo navuze ko bitananditswemo mu masezerano. Bambaye amasezerano y'ubumwe bw'abarundi ntibyanditswemo ivyo bintu. Havuzemo gusa ko bagiye kugira ingendo yo gutwara igihugu yubakiye ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi, bakaca basigura ko ari ukubaka inzego zisangiwe na bose, bakongera bakavuga kugwanya ibindi bintu byose vyoza ari iby'ubwoko bumwe, byisangijwe n'ubwoko bumwe, yaba imigambwe, amashirahamwe, amasengero, inzego. Ivyo nibyo vyanditswemo. Ntabwo handitswe ko ari Buyoya agiye guhamagara abahutu ngo bashyire mu nzego. Iyo ariko rero baravuga basanga abantu batamenye n'ico bavuze. Vyiza abantu bosoma bakabona ibikwiye gukosorwa muri ayo masezerano. Ntabwo kuhindura byose vyama ari byo vyiza. Ikintu cyose urakiraba ukavuga ati hano hari habuze iki, harahaze iki, twokubakira ko tukagira ikindi. Rero nako ndavuga nti uravye amabwizwa shingiro yose yagiye arubakwa, amasezerano yo kugerageza gutora umuti mu by'Uburundi yose yagiye arabaho, yose urabona ko umushinge wayo ari aya masezerano y'ubumwe bw'abarundi. Ni naho haho gushika uyu munsi tugifise abakuru b'igihugu kumbure bashobora ko batemera ayo masezerano, ariko mu kurahira gushika uyu munsi atanumwe arubahuka gufuta ayo masezerano mu ndahiro yiwe. Barayavuga batayemera, ariko bakaba bayavuze. Ibindi mu byo mwari mumbagejeje mbona no kongera ko nuko ibimenyetso ari byinshi cyane
mu ntwaro y'uno munsi biboneka ko bitandukanye n'aya masezerano. Hari nk'ico nanditse ko muri ino ndwi nibutsa ingene nk'umukuru w'igihugu w'uno munsi yarahiye afashe ibendera ry'ubumwe bw'abarundi, ariko urabona ko ari ibendera ritegerezwa kuba ritamugwa neza. Urabona ko uko iminsi ihera hakorwa byinshi bituma iryo bendera ridasubira kuboneka. Narerekanye ingene n'itariki nko mu nama y'abashikiranganji ibendera ry'ubumwe bw'abarundi ryakuriweho mu kwezi kwa gatatu muri 2024. Abantu ntibabibonye, nta bantu babivuze ko, ariko imbere yaho hose wasanga mu nama y'abashikiranganji umukuru w'igihugu abakikujwe n'ibendera ry'igihugu be n'ibendera ry'ubumwe bw'abarundi, ariko uwo munsi bashinga ko inyuma yiwe hajyaho ibendera ry'igihugu inshuro 5. Ni ukuvuga ko ngira barana babaye ko tutanabibonye ngo tubivuge ko yari impinduka yerekanye ati guhera uno munsi bijya bintu by'ubumwe bw'abarundi bya buyoya ntimusubire kubimbwira, kumbure nico yari atubwiye twese. Hanyuma sukwaga ico kimenyetso conyene intwaro ya Evariste Ndayishimiye uyikurikiranye neza ni mwe mu ntwaro za mbere zitemera ubumwe bw'abarundi. Ni imwe mu ntwaro ndiko ndavuga ubumwe bw'abarundi wigeze kuba duti umuntu atahura iki. Jewe mu bumwe bw'abarundi ntahura cyane, ndasomye aya masezerano ntahura cyane ico cyo gukora inzego zihumuriza abarundi bose bakaziyumvamwo bose. Mu myaka yaho mu za 90 kwari ukuvuga cyane cyane hagati y'amoko, baba ariko bavuga cyane cyane hagati y'abahutu n'abatutsi. Kuva nka President Ndadaye aje hari iyindi dimension yagiye ko, uravye ingene ashinga leta agira ati umushikiranganje wa mbere niko ntituza gusangira ubwoko, ariko kandi aza kuva muri iprona akagira n'abandi bo muri iprona bakeyi ashize muri leta yiwe. Nukuvuga ko ubu uvuze ubumwe bw'abarundi ntibigarukira ku moko gusa, harajamwo n'ico cy'ivyumviro bitandukanye dufise. Intwaro ikumira, yabikumira ifatiye ku moko, yabikumira ifatiye ku ntara, yabikumira ifatiye ku gitsina, yabikumira ifatiye ku vyumviro vya politike, igafata ko abarundi badafise ivyumviro by'ubutwara batakira abarundi. Iyo ntwaro yose bari intwaro y'amacakubiri, kandi bari intwaro itandukanye n'uwo mutima wo guhuza w'ubumwe bw'abarundi. Rero Evariste Ndayishimiye umuravye kuva ashika, intumbero ziwe zijanye no kwigizayo ubwa mbere abo biboneka neza yavyerekanye nabo badasangiye ivyumviro vya politike. Urabona ingene nta rwego na rumwe nk'umugambwe nko mu kiringo giheze nk'umugambwe CNL wari ufise hafi ibibanza 30% mu nama nshingamateka. Mu masezerano yari cyavuga ko umugambwe wose ugenda uronka ibibanza bingana n'ingene userukiye mu nama nshingamateka, ariko urabona ko atamusenera kwa Ndayishimiye ashobora kuronka ikibanza, kirazira. N'urugero rwo kubica no kubapfunga rwagiye ruduga. Abo nuko bo bari no mu nzego baraboneka. Hari abanyamigambwe bo batari mu nzego, dufata imigambwe yari ikomeye nka MSD, ukaraba uko bafashwe, Frodebu, ukaraba n'iyindi. Abo bantu bose barigijweyo ku buryo ubona ko umengo ntibakira abarundi bakwije byose. Umugani w'umukuru wa CNDD-FDD Reverend Ndikuriyo yivugiye mu majambo yiwe ati CNDD-FDD nibwo Burundi. Rero kwa Ndayishimiye Uburundi bwiwe buragarukira cyane kuri CNDD-FDD. Niyo uravye nk'aya matora aherutse ukumviriza ibyo avuga, yariko aravuga ko abarundi bose batoye CNDD-FDD. Mu cyama kucubazo uti abo yita abarundi ni bande? Avuze abarundi bose ni ukuvuga ko abamutoye ari bo barundi, abatayitora abo ntabaharura mu barundi. Ico ni ikintu kiboneka mu ngendo yiwe. Numva ko kwigiza y'ibendera ry'u Burundi bisigura n'izindi nyifato nyinshi zose zisha zigenda zikurikira. By'igisirikare nabivuze, navuze ku by'imigambwe no ku by'amoko naho nyine ico kirakomeye. Ni intwaro ikoresha urugeri rwinshi mu kwigiza y'abatutsi. Ntikivugwa, ni ikintu kitavugwa muri kino gihe, ntikivugwa, ariko ni intwaro ikoresha urugeri rwinshi cyane mu gutera yigiza y'abatutsi uko ishoboye kose, aho ishobora hose. Nko mu nzego udasanga bitomoye neza mu masezerano yarusha no mu bwizwa shingiro ko baza kubahiriza nka bijya byo kuvuga ngo 40% 60%. Muri ivyo bihe uca usanga nk'urugero rw'abatutsi ruba ubusa canke
rwaduze ruza kugarukira ku rugero rwa 20% mu nzego. Aho mvuze nk'ubusa ni nk'abatwara iperereza mu ntara n'ubusa kubera ko Arusha itigeze itomora ingene nk'amoko aserukirwa mu nzego z'iperereza. Baca abatutsi nta mututsi n'umwe haraciye kuva muri 2015 ata mututsi n'umwe ashobora guhabwa kurongora iperereza mu ntara. Kare twahorana intara 18 wasanga nko mu gisata c'indero abantu batwara indero mu ntara wasanga iyo bashizemo umututsi abumwe canke babiri mu ntara 18 bikamera gutyo nyene ugiye mu batwara amagara y'abantu mu ntara. Ishirahamwe rigiteka ryarakoze icegeranyo cerekana neza ivyo biharuro byose uko byari bimeze. Nuba ahantu hose bitatomowe ingene amoko aserukirwa abatutsi nta jambo bafise muri iyo ntwara. Ikindi kintu kiboneka cyo cyakozwe guhera kuri Nkurunziza bubaka ibwirizwa shingiro rishasha ningene bakuyeho n'ibyo bya 40% mu nama nshingamateka naho biba byubahirijwe baciye bica icubatswe yarusha cyatuma naho umuntu yo ari 40% bafise ijambo rikomeye mu ngingo zifatwa bagira bati gufata ingingo ubu mu gutora amategeko bizoba kuri 50% n'ijwi rimwe harenze kwijwi rimwe. No kuvuga ko uri 40% hakaza ingingo irenganya uwo mugwi wose, uwo mugwi ntiwoshobora kubibuza, uwa 60% yoshobora gufata ingingo bamwe 40% ariho bari. Iruhande yuko bari muri CNDD-FDD ico bategetse nabo ba 40% bose baza gukomera amashi ico CNDD-FDD izoba yavuze atarindi jambo ryabo iza kubaho naho bo batuma gutora itegeko uyu munsi rivuga ko bafuse izo 40% naho nyene bo bitora baje batutsi bari muri amashinga amateka bo batuma gutora itegeko rituma atazosubira kuyibamwo bo ritora baje batutsi muri CNDD-FDD. No kuvuga iyo ntwaro kwimeza ubu ni intwaro y'amacakubiri agenda gahoro gahoro urugendo rukomeye ubafise nubwo guheza ikibanza nk'abatutsi bafise mu nzego z'umutekano mu rugeri rwinshi nk'ibi wumva bagira bati twinjize abantu 10,000 tutakiraba uko Arusha yavuga ingene abantu baza guserukirwa muri ivyo bakavuga bati dukeneye abasoda benshi baje kugwana muri Kongo tubinjirize rimwe ntawe uza kubiharura. Hariho ibindi bintu biri symbolique. Hariho ukuntu ku ntwaro ya kera bavuga ko umunyamacakubiri bamudefinisa gute. Kimwe mu byo bita umunyamacakubiri n'umuntu yashobora kubahuka kwerekana neza akadoma ko urutoki ingene abahutu barenganijwe. Uyu munsi mu ntwaro iriho naho umunyamacakubiri n'umuntu ashobora kubaka kuvuga kerekana aho umututsi nawe yarenganijwe aca yitwa umunyamacakubiri. Ariko ndagicibutsa ndamaze kukivuga no ngahasi ubwa mbere umunyamacakubiri ntabwo ari uwerekana karenganya umugwi kanaka uriko urakorerwa. Umunyamacakubiri ni ufata ingingo zikumira umugwi kanaka. Amacakubiri ntabwo ari ukwerekana akarenganyo, amacakubiri no gukumira. Rero umunyamacakubiri undi afata ingingo ukabibona ko yakumiriye. Amasezerano yarusha ugira rabo ko navuze ya esprit yari yubatswemwe kuri president Buyoya yaragira ati kugira biboneke ko dutwara twese nuko uwa mbere atwara igihugu afise ubwoko ubu ugukurikira mu gufata ingingo akomeye aba afise ubwoko budasa n'ubwo. Niyo ngendo yo kwa president Buyoya naho batabyanditse ngo bitomere uko nyene muri ayo masezerano. Mbaye umukuru w'igihugu umushikiranganje wa mbere aza kurongora leta ntidusangira ubwoko. Ariko bandayishimiye bagira gute? Bagize bati hahoraho ivyegera bibiri. Muri ivyo vyegera bibiri hariho kimwe c'umututsi cahawe inguvu ku nzego za politique, iz'umutekano, iza diplomasi. Ntidukeneye ivyo bintu. Baca baragira bati reka tubihindure dushireho umushikiranganje wa mbere. Uyu mushikiranganje wa mbere aze kugira inguvu zose zahorana icegera ca mbere n'icya kabiri. Hanyuma tuze gushiraho umututsi agumeho ntibavuge ngo twabirukanye abicegera c'umukuru w'igihugu. Atagwego na rumwe ajejwe kuraba. Atagwego na rumwe atanga ingo nimwe afata mu gihugu. Nukuvuga umukuru w'igihugu asangira ubwoko n'umushikiranganje wiwe wa mbere bakaca bagira icegera c'umukuru w'igihugu. Je muhanda mwita sinzi ko afata ko na mututsi ndamwita ishugwe bamanika muri saro. Nta kintu na kimwe ajejwe uwo muntu. Sinzi ko novuga nkabiheza. Navuze intara ingene zitwawe uwo munsi aravuga ati turi twese ukacuvuga uti ndagena abahutu bane batwara intara n'undi kamwe ndagahe intara imwe nzovuga ko bose barimo. Ahandi hose bagiye bagira gutyo.
rero ndabisubiremwo sintangara ko dufise umukuru w'igihugu atemera ibendera ry'ubumwe kuko n'umunyukuru w'igihugu w'umunyamacakubiri gose ashobora kuzodushikana ahantu habi cyane ndangirize ku kantu kamwe gusa naho kumbura imbere yuko murangiriza kuri ako kantu Pacifique nahazwe hambavu y'ibi bibera mu nzego no kugena mu mabanga hari ibi vyadutse vy'imvugo vy'urwanko biboneka mu gihugu ivyo vyo nimubona ko bitandukanye n'aya masezerano y'ubumwe bw'abarundi aho usanga abantu bavuga ivy'amoko badafatwa ku rugero rumwe mu Burundi. Ni ikibazo gikomeye gose ico uvuze ingene ubutungane bw'Uburundi uyu munsi bukoreshwa kuri bino bibazo vy'amacakubiri. Navuze ko jewe amacakubiri ndayashira ku rugero ahantu habiri. Amacakubiri ndayashira ku bijanye n'imigambwe ivyumviro vya politike, amacakubiri ndayashira no kuri bijanye n'amoko. Ubutungane bw'Uburundi uyu munsi ubwa mbere bwo n'inyundo y'uguhonda uwo wese atavuga rumwe na CNDD-FDD. N'ubutungane bwo gupfunga abo ba CNL, abo ba MSD, nibabona Frodebu ibabangamiye bazopfungwa. Turafise aba Frodebu banyurujwe iyo turiko turakora muri ndondeza, hariho nk'umukenyezi wo muri Frodebu dufise yanyurujwe muri 2015 nk'abo bandi. Ukuvuga uwo wese CNDD-FDD ishobora kuvuga iti yakomeye yotubangamira yohava tugora, aranyuruzwa, ubutungane ntibuzovuga, nta na kimwe kizomukingira. Agize Imana ntibamwice baramutwara mu mpimba bakaryamikayo ntazigera atunganirizwa, niyo yahejeje umunyororo ntazosohoka. Nuko ubwo butungane bumeze kuri ico kijanye n'ivyumviro vya politike. Ku kijanye n'iki cy'amoko nk'uko wari ukimbagije, tugire ku burorero buboneka. Hariho ngira mwobandanya Pacifique sinzi akabazo kabaye kuwo dusangiye ikiganiro bari bazimije ama mikro yose ngira mwobandanya mu kugura mikro nimba muri ko muratwumva mukabandanya muvuga. Pacifique sinzi ko mutwumva. Okay, ubu birugurutse ubundi mikro yari yanse kuguruka. Rero narimvuze nti kuri iki kijanye n'amoko ingene ubutungane bukoreshwa mu by'amoko sinzi ko ivy'imigambwe byari byumvikanye. Byose vyumvikanye mwari mugeze ku bijanye n'ivy'ubwoko ibijanye n'imvugo ku by'amoko. Ku bijanye n'amoko hariho nk'uburorero butatu ngira mpagarareko. Hariho akarero twese tuzi kumumenyesha makuru Sandra Muhoza, turamaze kukavuga mu kiganiro sinza kugatabako cyane ariko ndakibutse gusa. Sandra Muhoza akiri umwana gifite imyaka 8 mu 1993 yabonye bica nyina wiwe, yarabonye bica inarume, yarabonye bica batemagura, ariho abibona n'amaso y'umwana w'imyaka 8 baratemagura umukenyezi wa inarume, arabona bica inakuru. Ivyo avyibonera n'amaso yiwe ari umwana w'imyaka 18. Nawe nyine aza gukira ari uko hariho umwe mu bari ko baratema abo batutsi baho muri komine Busone nimba ntihenze, yavuze ati wewe so ndamuzi, atera ngo amusubize inyuma gushika atenda kakereka ingene kiruka kakingira ahantu mu nzu, kakana barakarondera ati wa mukobwa wa nakarihe ko tutamubona, bamwe bati nawe nyene yapfuye mu bandi ati kumenga ntitwamwishe. Uwumvirije iyo nkuru yiwe ni inkuru ibabaje gose. Arakuze, arabaye umukenyezi. Hanyuma mu mwaka wahera 2024 harabaye inkuru yaciye muri RPA yavuga ko CNDD-FDD yinjije amakonteneri 4 y'imipanga. Umuntu yiboneye abavyeyi biwe batemeshwa umupanga, birumvikana ko ivyo vyumvisa jugumira bimwibutsa bya bintu byose yabonye. Hanyuma abari muri groupe WhatsApp y'abamenyesha makuru bariko baravuga sinzi ngene ivyo vy'imipanga bijemo, aravuga ati emwe n'ubundi twaramba. Hanyuma uwundi nawe ati nyabona nitwe twaramba. Uwundi umenyesha makuru w'umuCNDD-FDD wimbonera kure basangiye groupe ati nitwebwe twaramba, turazi yuko mwari mufise umushikiranganje yarajejwe kwivuna abahutu. Aca aravuga bazana amajwi ya filme sinzo yihe bakiri umushikiranganje wo kwivuna abansi, avuga yuko bazokugwaruka amacumu ibishoboka byose kugira baje kugwanya abaroberi. Aravuga ati ntako mutari mwaragize ngo muduheze, ariko Imana yaraturinze turiho.
wa mbonerakure kubera ko we wakorana n'iperereza aca ariruka mu iperereza aravuga ati uyu mugore ibintu avuze ngena twanka muteza kumufata. Iperereza ry'Ingozi rirategura kumunyuruza, haranategwa nuko aca yicwa. Imana yiwe agifatwa aravuga iyo agiye, hanyuma atabarizwa kare, akira gutyo ntiyaba yishwe, ariko yamaze kubibwirwa kwaza kwicwa. Uyu munsi arapfunzwe. Iyo uri kurumviriza urabura by'ukuri kintu ariko arahogwa icarico. Ivyaha bamushirako ngo atente ngo l'intégrité du territoire national ni icaha no mu mategeko y'u Burundi kidasiguye ico gisigura. Handi ngo iyo version raciale, ukaburi iyo version raciale aho woyikura urwango bw'ubwoko wo rukura mu byo byavugiwe muri iyo groupe. Kandi uravye ivyo yavuze n'ivyavuzwe n'iyo mbonerakure yagiye kumurega, bose birasa, bavuze bimwe, nimba co bicaha bo cagirijwe bose. Ariko uyu munsi uko bimeze mu butungane bw'u Burundi, uri umututsi ukagirizwa ko watutse abahutu, kaba kakubaye. Akandi karorero koko ni kabi karababaje, n'umuganga yitwa Dr Patrick Bitanga Umutwenzi, yari muri groupe y'abaganga, hanyuma baba ariko bavuga kuri ibi severa hajya izura amagufa. Wewe aragira ati none ayo magufa ko ataba yapimwe atarabwe neza, amenya gute ko abo bantu bazuye abaribo, tibamenya gute ko hatoba harimo n'amagufa y'impene. Ndavyikure ko niwe yabivuze ati ndabivuze, kandi n'amajambo ntokuba ko gukoresha je abariko baranyumviza bose baranzi ko imvugo yiwanje ahigarukira ivyo ntoshobora kuvuga ku bwanje n'imvugo akondana. Mugabo kubera ko wewe abivuze ku bahutu, ubwo nyene umwe mu baganga kubera azinanye n'iperereza yaciyeruka mu iperereza aravyerekana, uwo arafatwa gushika ubu ari mu mpimba, kandi hari ibipimo vyerekana ko uyu muntu asanzwe afise ubugwayi bwo mu mutwe, yari asanzwe ari ku miti. Hariho akandi karoro benshi bazi, umukenyezi yakora muri meri ya Bujumbura mu 2021 niho nibaza yafashwe. Uyu yaravye defile yo ku munsi mukuru kwikukira, haba hariko haradefira abakenyezi bo muri fami intwari ryashira hamwe rya Angeline Ndayishimiye. Hanyuma yandikira mugenzi we bakorana, yakoresheje nawe nyine amajambo mabi uko yavuze ati urabonye nawe ibyo wonyereka umenga ni inkware ku mudugo. Nivyo amajambo yavuze ni mabi, n'amajambo atamwe yashigikiye. Nawe nyene mu butungane yavuze ko asavye imbabazi umuntu wese yoba yiyumvisemwe muri aya majambo ko ari we yatutse, ariko yariko abiganira n'umugenzi wiwe ari babiri gusa. Ayo majambo atwagwa mu butungane, niwe muntu wa mbere nibaza uyu munsi amaze guhabwa igihano kinini na amande nini cyane mu Burundi. Kurundi ruhande tubona ibiki? Kurundi ruhande hariho abegereye CNDD-FDD basohora inyandiko zitomoye neza, zita abatutsi ko ari imbwa, zivuga ko abatutsi ari imbwa zamenyereye kunywa amaraso kandi zidahaga, zibita amazina ducapa turi bikoko, zivuga ibintu byose bishoboka bibi ku mututsi. Hariho n'ishirahamwe ryihaye ryitwa bimenye ntaco bitwaye, ryihaye kwigisha urwango, risohora ama audio ribesha, ryambika ibara abantu imisi yose. Ivyo birashigikiwe, birahabwa amafaranga n'igihugu, ntivyigera bikorwako. Ni kimwe ndiko ndavuga ingene ubutungane bw'uyu munsi ari ubutungane bukoreshwa kugwanya uruhande rumwe rw'abarundi, atari ubutungane buriho ngo butunganiriza abantu ubwe butukoze ikosa wese tuzomuhana, uzotuka ubwoko wese tuzomuhana. Ni uzotuka ubwoko bw'umukuru w'igihugu ni wazohana, ariko uzotuka ubundi bwoko ashobora kuba adakunda uwe ntazohanwa, bizoba bisanzwe ahubwo azogirwa intwari ubukoze ivyo. Ico nico nagira ndabivuge ko rero wantase hariko ndiko ndavuga nti harakanyuma nagira nongere ko igihe Professeur Luc Rukingama yarangiza yasizemwo akantu gatoyi novuga nti kajanye n'ibi vy'indero, nagize muti kumbore tuzogaha ikindi kiganiro, ariko ngoma mpagarire ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi mu kurangiza ingene avuga. Imbere yuko avuga ati hariho agace kanyuma kavuga ngo aya masezerano ni ntabanduka, ariko baravuga ivyo abarundi bemeranije. Agace kanyuma muzogasanga mu ngingo ya 4, agace ka 4 k'iyo ngingo, ndakabasomera uko kavuga ngo dutegerezwa kurera abana bacu mu nzira y'ubumwe,
turahakanye kandi turiyamirije kubigisha amazimwe n'amacakubiri ayo ari yo yose. Uyu munsi abana b'u Burundi harugwaruka rwiswe ngo ibiswi vy'inkona. Ivyo bisi vy'inkona vyirirwa vyigishwa ibiki? Bigishwa ibiki? Hari imyanya wumva bavuga ngo abansi b'u Burundi bazobasongako, ngo kunzu kunzu, ngo kucumba kucumba, ngo kumusegetera, bigishwa kwica abatavuga rumwe na CNDD-FDD. Havuye ico babigishije kahise, ingene kahise ku Burundi kubatse, wumva baratangura bakavuga ngo intwari z'u Burundi, baravuga Ntare Rugamba yagwaniye imbibe z'igihugu, bakavuga Mwezi Gisabo ingene yagwanije abanyamahanga, bakaca basimbira kuri Rwagasore yarondeye ukwikukira, bakaca batandukira Ndadaye yarondeye demokrasi, bakaca baja ngo kuri sogokuru wacu uwo bacavuga ngo yo barabanza bakongera ko nakandi kantu n'ivyo n'ibitangaza yakoreye igihugu bikaba biraheze. Ubu ngira mu nyuma doca bongera ko ndayishimiye. Ni ukuvuga yuko mu Burundi bwabo si Burundi bwatwawe n'umuperezida yitwa n'umwami Mwambutsa, si Burundi bwatwawe na perezida Micombero, si Burundi bwatwawe na perezida Bagaza, si Burundi bwatwawe na perezida Buyoya. Ni Burundi bufise bamwe gusa bwemera n'abandi butemera ko ari abakuru b'igihugu b'u Burundi. Womengo birasanzwe ariko ni ikintu kinini cyane, kuko uwo mugwi w'abatemewe kuvuga batwaye Burundi ntituba tuvuze ngo tugiye kuvuga batwaye neza, kuko umwe wese mu batwaye afise ibyiza vyiwe, afise n'ibibi vyiwe, afise ikiringo c'u Burundi yitirirwa niwe acambara, hanyuma tukiga ibi yakoze ni vyiza, ibi yakoze ni bibi. Ntushobora gutoranura ukavuga ko abaperezida bose b'abatutsi ubakuyemo hasigara abaperezida bamwe bamwe wewe ushobora kwitorera, ubwa mbere CNDD-FDD n'abandi bakeyi ushobora kwemera. Ivyo bintu vyigishwa abana bitandukanye n'aya masezerano avuga ko kigira kwigisha abana amazimwe n'amacakubiri. Ni bimwe ku bwanje Professeur Rukingama yavuze ati imwe mu nzira yo kwica igihugu no kwica indero. Indero sayo mashure gusa, indero hariho n'ibi bintu ideologique urwaruka rwacu riko rurigishwa. Murakoze. Aha